hi a ṭha hnga maw? Si, a live cang i zaangfah tein mipi pawl zeidang zeidang kan chim hlan ah kan vun share dih ta lai tuzan hi zaangfah tein vun i share share hi vun i bawm ta hna usih law a hlei hrim a hlei tein kanmah Chinlung Media rianṭuan ṭi hawi vialte zaangfahnak tein nan ka share piak nak lai ka van in sawm hna. Cun Central Committee zaangfah tein nan kan share piak nak lai ka van in sawm hna. Cun OC USOC zaangfah tein van kan share piak ding ka van in sawm hna. Cun state kip kan zapi tein state kip local chairman vialte OC vialte nan zapi tein nan kan share piak nak lai van sawm hna. Minung 30 le minung 40 kan si. Chikkhat te ah minung 100 cu kan chim ko lai. Kan chim tawn bantukin 100 kan tlin cun kan thok ko lai. 100 kan tlin cun kan thok ko lai. Atu zan hi nan rak hmuhmi hi kan si ko i vai tlawmpal ah hi kong hi cu tam deuh ka van chim lai. Share kha van i bawm ta ko hna usih law hmasa bik te ah minung pei zeizat nih dah kan share? Minung 50 60 kan tling. Chikkhat 100 cu kan tling lai. Minung 100 kan tlin ah khan cun vun thok colh kha a za ko. Mipi pawl share van kan bawm cio u law minung 70 kan tling colh. Minung 70 kan tling. Pu Mon zong a um. Kan Pu Pu Mawi zong a um. Central Committee ka van share ta. 100 kan tling deng. Van kan share piak deuh ta u law zaangfah tein. Van kan share piak deuh ta u law. Okay, pa zeizat in dah kan share ti si ahcun. Minung 17 lawng nih kan share rih. Zaangfah tein share nak van kan bawm ta u. Minung 100 kan tling. 100 cu thok a za pah nawn. Zaangfah tein a share kha biapi deuhmi kan si. Share thazaang i pek hi biapi tukmi si caah nanmah zaangfahnak tein mipi pawl van kan share piak ta u law. Kan Pu Mon le Cin Cin zong an lai a ṭha lo ngai nain. Si, cawn nithum zan, ninga zan ah, cacawn ninga ni zan ah khan rak au ning kan si nain kemh lei an line ṭhat lo caah kan rak cancel mipi pawl a ruah zia nan kan thiam caah nan cungah kan i lawm. 40 siseh, 50 siseh, the first person kan ti minung pakhatnak te tangka a kan kuami te kha a hlei tein update kan rak tuah tawn i zaangfahnak tein cu te zong cu hi kan Pu Mon le Pu Pu Mawi donnak ah tangka te zong hmasa bik tein nan rak kan rawn piak nak lai kan in sawm hna. A hlei tein kan nih kan rak ṭhutmi cu kan ralkap hna caah tangka a kawlmi kan si. Pu Man zong nan hmuh lonak sau lai, Pu Mawi zong nan hmuh lonak sau lai. An pahnih tein a hmuhnak nan hmuh hna lonak sau lai i cun a hlei hrimhrim in Pu Mawi zong kan vun in ngaingai Chinlung Media ah hlan lio pi ah voi khat maw voi hnih maw mah hrawnghrang te lawng na caan um kho lo i tu hi ruah lo pi in siseh cun ṭha tein nangmah nih na van kan ṭhutpi na caan sunglawi na van kan pek i kan van in ngai. Mipi zong nih nan ngai tuk ṭheo lai. Pumpak in cun Pu Mawi hi kei cu ka uar tukmi si a biachim hi zei bantuk paoh si khum ah ngaih ka huam pengmi si Pu Mawi biachim hi. Si khawh si cun khua macang te ah Chinlung Media hin khattalei in an ṭhut lo caan ah Chinlung Media hin lo a kan pe ve selaw thlakhat ah voi khat hei ti bantuk maw, thlakhat ah voi hnih ti bantuk maw, caan te hna kan pe kho selaw Pu Mawi hi kan caah a sunglawi tuk hnga timi te kha mipi hmai te ah a sin i lunglawmhnak van chim ta ka duh i hika hin Pu Man zong a sinah kan i lawm tuk. Pu Man le Cin Cin zong atu an lai ṭhat lio te si. Anmah nih an chim hmasa lai mipi pawl 200 tiang van kan share piak law law u law vai nan van minung 200 kan van tlin Pu Man kan van sawm colh lai. Pu Man nan ngai cio ṭheo lai. Cin Cin hen ṭhuṭi ka khin cutin siselaw hika hin Chinlung Media zeipaoh a si khom ah thazaang pe tawntu Chinlung Media hi kan miphun nih a ngeihmi media pakhat te a si i CNF CNA nih a ngeihmi media pakhat te a si caah hika zawn te hin Chin miphun vialte van i funtom dih ding in ka van in sawm hna. Share nak in thazaang a kan petu, tangka a kan kua cangtu nan kut cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei ti te kha van chim ta ka duh i cuticun keimah cu biahram thok si ko selaw 200 kan tling cang. Hi cu ca cun hmasa bik te ah hika hin Pu Mon hi Pu Muai zeidah lawh lai Pu Man hi a line ṭhat lio tiah tlawmpal van update van kan tuah ta selaw a ṭha lai maw Pu Muai? A ṭha tuk, ṭha tuk. Oh, e e e siseh. Nangmah nih vun kan hruai law tuni cu ṭha men lai Pu Muai bia i hal pah in Pu Mon hi Pu Mon hi bia hal te hna zong na duh ve lai ca khan nangmah tu caan van in chan colh ning law Pu Mon tu nangmah tu nih van ka sawm piak te law kaa lawm tuk ee. Siseh, U Hawt ka lawm. Hi tuzaan hi hika camp lei line hi a ṭhat lo tuk caah khan line ṭhat lio caan te ah hin Pumon te lei hi kan van focus deuh colh lai i Pumon hmurka zong nai hrawng theih lonak a sau. Cu khawh cun anmah lei nih update felfai deuh fiang deuh te a kan chim khomi kha anmah lei an si caah khan Pumon bia kan van ngai hmasa lai. Line a ṭhat lo sual a si si le a lakar ah khate khan hika hin kan hawt nih a van tawlrel ṭhan lai i a herh herh ningin caan kha kalpi ṭhan a van si lai. Pumon nangmah hawi hlan ah update van kan tuah law na siaherhmi van chim hmasa law na line ṭhat chung paohpaoh upatnak kan in pek. Ole, ka lawm tuk e. Hika lei hi tulio cu kan line hi chia peng i atu zong hi a kak pa kan vak i lai um lo data umnak te tli ta i si. Siseh kai lawm ne kan hna chungram leng ka zohtu mi vialte cungah lawmhnak bi kan nei. Atu bantukin kan nak ah thlacamnak hit chawva lungthin an ka nan dihlak cungah lawmhnak tampi kha vun chim kan duh. Tulio cu nan theih bantukin thla nga thlaruk leng ral kan tu CNA hi thlaruk leng kan ti kong cu theih bantuk si ko. Vanlawng hi a ti awk a lo. Atu tan i camera ai thlen hnu Aung camera a si nu atu lio ralkap a lial thar ai tek khi ngai si. Vanlawng hi pahnih pathum weekend tikah weekend in kan kan lak cia mi an umnak sakhan tete hi hi um lo lak vanlawng hi an kan ṭhuat mi si. Fei um khawh ding cu a lo. Kha bantuk kan ti caah kan vun bek ta tu kha si. Pa u le nau hna ti hi ke bakin ka ke cu hi lungthin hrimmi teinak mah le um kan tei ko hna kan lungthin te hna kan chim pasal hna hi hi uikah tiah khan ceu an lungtho i uikah i winde cu nan theih bantukin atu tan ah hin keimah dan ah cun nuam ngai tuk chungah hin a tlawm bik zathum cu a thi le mapu an si lai. Cun kan meithal hmuhmi zong a tam ngai. Kuan te a tam ngai ko. Amah belte tu nan chim lawng hi a ti awk lo. Weekend nikhat na vanlawng hi thara khat thuat an pahnih thum ni si takan si ko hi kan Laitlang i kan tingtlang te i bo te kha nan theih mi si ko hi ka chung i vanlawng pahnih thum ni week thla te pun thlak cang ai hi a um tim hla a thong hri cel ok theu ca kan mi si kan vun bek mi si ho ma dong lo ti ho lung lo ni chu mi tal hi dia pi Kawl hrang hi Taluk nih kan chuah nih a bawmh cang hi tiang a bawmh lo kan zei lem lo i kan thei ding cu atu ah hin an ralhrang pawl kan sinah an lutmi um ve kan mi hna an um ve an mi um ti lo pinah mi hna si an hriam an nam phet ko zongah a um thi a lo i mah caan kan lak tlawm kha atu kan vun bek a ti ti te kha kan thei thiam atu tuk caan te hi khuaza ummi nih cheu nih ngaihchia ko lai A cheu nan thi lai. A cheu kha ai lung hi cu nan um tuk lai miphun ah cun hi tuk thil ah can ah zei poah tu hi na nei timhtuahnak phuntling ban cu chim awk ṭha atu bantuk caan ah hin ram dawh atu bantuk caan in na chaw na thin kan herh bak ko. Atu lio te bang herh ko. Kei cu ka chimmi cu ka chim lai. Kan nih hi tein dothlennak kan hi bantuk hi bantuk chia hi kan doh ngam ve kan dir ngam ve ti man kha cu kai uar tuk cang kai lawm tuk cang. Hi bantuk vawlei cungpi hi tluk i hi kan chuah hlan in hi bantuk politics zong a kan timi hmanh hi kanmah tain ta hi kan chimmi nih thei deuhmi kan si cu. Kan u kan nau Karen te Chin te khi kan chuah hlan thei hi hi uknak lo tiah doh cang. Hi Chin mun cu hi mi tlawm te. A tak ta kan har ni ca ai mi kan tam. Ama bete nui u to ai cu kan miphun ram chung ram liang ni zakhat ah 80 ni thiang. Zakhat ah sawm ni hi kan rian si bantuk thil lo cu tiah zum mi pong nih pastor Khrihfa upa no nih a cheu mino hna fimthiamnak ka an ra ha nan thei ko hna ramleng na cu ka tia Moi an lai. Line tla ko he pu pawl. Si mipi pawl a ruah zia kan thiam ko u law. An lai hi a ṭha lo lengmang i mah ca hin tunai update a van tuahmi tete kha Pu Moi nangmah sinah caan van pe ko ning law mah dih tu hin a chimmi tete kha tlawmpal te van fianh pah law a line kha chiat pah ca khan mah dih hnu tu ah nangmah lei tu ah bia van halnak tete van ra te lai i cun a khun van hla te zong van kan sak piak te lai. Pu Moi nangmah tu na van kan pe piak rih ko law. Ke la a van lang ṭhan i zeidah lawh lai. Okay. Kan van zoh tuah lai mu. Cucun a tlamtling lo si le takhan kan van kaltak te lai. Pu Pu Mon, na, na mui lang lo na chim duhmi na chim van chim tuah law a aw fiang hnga ma? Lang lo ka chim lai. Okay. Na line tha lo tuk e. Mm. Ha, atu sata. A ṭha deuh. Na mipi Kanmah nu i a lungtangmi hi an a kaw lila hi an si. Kawl vialte hi an hi an kan nawl an tial tikah a tang i zei an tu hna a tam. Mah mi mah hukum mah le a dang thah khawh i an ta buai thu kong an si. An si. Kua sui le samen la ha pa la i Aung San la i a ceih ni ka tak te zo nau so so le ta cu Aung San nih zei le ti kanmah nih kan khawhnak mah pipi thawng an duh cu ngiat khakha tai ta ko cu duhthim cu vialte kha hlah i Aung San chan nih kha atu ram hi a kalpi mi si atu ah cu anmah Kawl zong nih an fiang. Tampi nih cozah zong nih an lungfe. Atu he ai khawm duh cu amah pumpak nak ah amah zawn ai mi Aw si ko. aw hi fiang lo tuk i zeitin pu pawl. Vei pumon ti kha zaangfah tin aw a fiang lo tuk i tlawmpal te kan aw na van thei kho ma? A thik tuk deuh. A thik ngai te. Um ta data a mang um kha. Oh, tlawmpal te nan line van i ser ta u law tlawmpal te a hong ṭhat deuh le a fian fai deuh in nan van lut lai i mah cu nan luh le cang tein nanmah tu caan kan van in pek te hna lai. Caan karlak te ah pumawi he kan rak peh chung lai i line karlak a van ṭhat karlak te ah mipi tu a ruah zia rak kan thiam law Pumon nih update a kan tuah dih lai tuzan kha Falam lei zong update tuah lai. Hika hin vei Pu Pu Mawi sinah kan kal lai i Pu Mawi hi kan comment tete an van ṭial i ti Pu Mawi kan ngai an van in ti i si nan mawh lo kanmah zong kan ngai ve Pu Pu Mawi hi a biachim zong kan i ngaih ve zeipaoh si khom ah tuzan cu hika han hi ti bantuk khan van si selaw Pu Mawi nangmah nih a ṭha na ti ning in tuzan cu caan kan kalpi law na lung herhmi na van kan chimh ko lai i amah belte ka chim pah tawn lengmang mi te pakhat te van in haltak ka duhmi cu zei dangdang na chim dih hnu van ka tenh piak chih te ti ka duhmi cu CBC USA nih nai BT meeting ah Europe ram mi tangka a ummi kha ting hnih le thong 20 le thong thum reng lo a kiar an ti. Ting hnih le thong thong sawm thum hrawng a kiar an ti. Mah kha kha pek ding kan si cang nain tu hi kan camp lei zong ah an pe lo CDF zong. Mah kha meeting ah 50% veve cheuh ding si ti kha rak si. Mah kha tu kan nih nih le Falam ah tangka kan ngei ti lo. Khoi ka hmanh ah tangka kan ngei ti lo tikah mah kong te kha vun kan tenh piak chih te law. Hi kan puman hi lai hi a ṭha hnga maw? Nangmah tu nih vun ka zoh piak chih te law. Cuti cu ka question bantuk tein vun i cin kan piak law. Nangmah caan vun in chaan ko ning law. Rei lo. Atu hi a line hi a data hman dawh si data ṭha mi. Na line ṭha lai ma Pumon? A ṭha hlei rua men lai lo hei te. Lai. A ṭha An hlei lo. line ṭha lo i uh, uh, puman la chinchin zaangfah tein nanmah tu nih khan van lut ṭhan te law a ṭhat tikah nan van chim ṭhan te lai i siseh pumawi nangmah tu nih vun kan peh piak ko law. Mm. Uh, a pakhatnak te ah lawmhnak van chim ta ka van duh i i tuzan Chinlung Media ah ka rak ṭhu kho ve i hika hin nan van ka sawm ve tikah tampi ka lawm. I vaurawng kan van ṭhut khawh lonak kha a sau i i mipi tampi zong kan van i hmuh lonak hna kha a sau cun kan dothlennak kong he pehtlai zong in kan ruahnak kan hmuh ning le thil sining tete update tuah kan duhmi te zong kha kan hon tuah khawh lonak caan kha a sau i tuzaan hi ka hmunhma ka hon ṭhut khawh ve caan tampi ka lawm. Chinlung media hi a biapi cemmi nan si. Kan dothlennak ah kan thahri taktak nan si. Atu bantukin rianṭuantu vialte nan i zuamnak, nan i pekchanhnak hi a lianngan taktak. Nanmah hi biatak tein i pe ṭhan hlah u law atu lio kan dirhmun ah hin hi kan ralkap ei le din tiang dirhmun zoh tikah nanmah kutke bak a tomi an si. Pathian nih aan hman hna, an umpi hna mipi thinlung chungah nan bia zong hmual a nei i an kut samhmi tete zoh tikah mipi tampi nih thazaang an in pek peng ko hna timi kha kan van hmuh khawh tikah a langhlat in kan rak i lawm cio ti kha hawihlan te ah van chim ka duh. Pathian nih in umpi chin hna seh law thazaang chia lo tein der lo tein i zuam chin lengmang ko ti kha hika Chinlung Media i ṭuanvo neitu zanfa tein nanmah le nan si khawh tawk cio i nan i zuamnak cungah khan upatnak kan pek hna ti zong kha keimah pumpak thinlung ruahnak zong kha ka van chim ta duh ka van langhter. Asiahcun pakhat te hi ka pawl CBC USA phaisa kong he pehtlai tu in khan hoi hlan ah khate kha na van huaisen deuhmi kha si caah khan khate kong kha van chim ta ka duh i si phaisa kha zeimawzat cu an lak khawh ko. Cucun a tangmi zong kha lak khawh dingmi dirhmun ah kan dir ti kha an hmurka zong si i an hon cawlcangh ning tete zoh tikah kan pale an van i zuam ṭhan i zeimawzat thil kha a hon fiang i thil sining tete zong hmuh khawh a hon si kan i lawm. I a liamcia kong thil tampi chim rel lengmang hi aho cio ca poah ah hin tlamtlinnak kong a si ahcun a nuam hme teh. Asinain chambau leinak kong deuh a si tikah van chim lengmang van nolh lengmang hi hlawknak a um a si ahcun chim lengmang ding khi si nain hlawknak a um lo ding a si ahcun chim lo zong kha thil ṭha deuh si caah tampi van chim lengmang zong kha thil hlawk tuk a si lo ahcun kan hei ti caah khan si. I asinain zei bantuk dirhmun a si hmanh ah kan sining kha cu kan i cohlan kha a hau i kan duh zong duh lo zong ah thil sining paoh nih a kan nenh ning paoh khan kan ṭhut dir i kan umkal peng kha si ko caah khan kan el kho hlei lo le thil sining nih a kan nenh ning hi ahohmanh nih kan el khawhmi si hlei lo caah a ṭhat pek a chiat pek ah a chiat zong si le zeiti awk ṭha a ṭhat zong si le a ṭha ko lai hi kha dirhmun kha si. Asinain atu i a tangmi te phaisa te hi cu an hon tawlrel i ṭha tuk i tawlreltu tete minung pakhat pahnih te he zong hin kan i chawn. Keimah pumpak zong kan i chawn i hawikom ṭha zong kan si hna a theimi hngalmi hi kong he pehtlai in a tawlreltu tete he hawikom ṭha zong kan si hna tikah kan i chawnh tikah a tangmi te zong hi tlamtling kho ding zeipaoh a tlamtling ding in khan an hon chim. Cun an hon chuah khawhmi a mongh zat tete zong kha ka theih ko an van an ka chimh ve ko keimah zong ka theih ko i hi dirhmun ah hin hi tluk i kan dirhmun ah hin CBC cu kan pale cu kan miphun lakah khurkhuruat kho bik le khurkhua tampi a ruatmi an si. Kan miphun dothlennak kong ah hin a lungre thei pengmi zong an si i bochan cemmi dirhmun zong an si tikah hin hihi hi an hmuh khawhmi phaisa kong he pehtlai in hin online le cu hlan bantuk a si ti lo kan dothlennak umkal ning hi tampi thil sining aa thlen ve tikah hin lenglang tukin zapi theih tukin maw atu bantuk online te hna i hi mipi theih bantukin an pek hna pek hna lo ti bantuk te hna zong hi van langhter tuk zong hi a hlan bantuk a si lo caah kha bantuk tete a langh lonak a ruang zong kha a si kho i cucaah cun hi zawn ah hin cun atu dirhmun ah hin cun biaknak lei he pehtlaihnak le rianṭuannak deuh hrimhrim tu hi cu a chunglei deuh in zapi nih kan theih khawh lomi deuh in i rianṭuantu pakhat le pakhat i chawnhbiaknak tu in thil hi a kal deuh lai hi ka zumh. Le cucaah cun mipi lei kap zong nih hi an hon hmuh theihmi tete chaw le va tete a um kalnak tete zong hi cu hlan bantukin online ah chim i cutin khatin e khatin khatin e ti i aukhuang caan kha a si ti lo. I cucaah cun hi kong ah hin lunghniarnak kan neih ding hi ka duh lem lo nak cu a ṭha ko lai tiah ka ruah. Cucun a ro an pek lo ahcun khoika cun dah an pek hlei lai. Asinain kha kong tiangtiang kha an pek lai pek lai lo ti tiang hmanh kha atu kan dirhmun ahcun online in kanmah pawl nih tlangaunak hna va chim lengmang zong khi thil rem a si ti lo ti hi mipi tu nih thei u sih law a thli thup deuh tein rianṭuan khawhnak dirhmun hi kan thiam chin lengmang a hau. I lenglang tukin ṭuan ruangah a hlawk hlei lomi kha aukhuang tuk ruang zongah a hlawk hlei lomi kha tuah loin dai deuh tein kan a chung thil in a chung in rianṭuantu hi kan thiam deuh chin lengmang a herh deuh in ka thei i atu CBC USA zong nih hin thil tampi khua an ruat ko i a ṭha dih ko lai a tlamtling bik in rian an ṭuan ko lai ti kha van in lehnak ka duh kha zawn te khan cun. Tha tuk e moi a mah khat tlawmpal te kan van com than te lai puman te he an lai a tha rua caan van ka kuat te puman te sin han chikhat te kan van pial ta dak lai i cun pumoi bia kha kan van pe than lai saupi kan i ruah lai siseh puman te kha nan line tha lai maw puman na bia kha van pe khawh si ko kan aw nan thei kho maw? Nan lai nan lai hi a ṭha lo ngai rih. Zeiti awk na ṭha. Nan line kha i remh ṭhan rih ko kun u. A ṭha lo bak khi si ko ngaih awk a ṭha lo khi si ti. Ah mipi pawl van hngak ko hna u Pu Mon nih a kan chuah tak lai lo. A kan kal tak lai lo, a rak ra ko lai. Lai a ṭhat deuhnak an van kawl an van kawl lai an lut lai. Si Pu Mawi sinah van kal colh ko selaw Pu Mawi. Ah kan i lawm. Atu a chimmi kha a si ko. Ah khoika cun dah an pek hlei hnga? Kan pa le va mawhchiat lengmang ding le vei kha atu ah ṭhathnemnak um ti lomi si sihmanhsehlaw ah thinlung a ummi te a caan ah a rauh deuh tik khua macang te ah a va rauh deuh tikah atu lio dirhmun ah a kirmi taktak i an sin i a va um ko a si ahcun kan thei lo i a va um ko si ahcun anmah sin va umnak cha cun ralkap sin a phak ah kuan pakhat hnih te zong aa caw kho lai i a ṭhahnem deuh hnga lo maw ti te va ruah ruangah khan Pu Mawi kha kan vun halnak si. Si Pu Mawi nih a chimmi cungah kan i lawm tuk. Hiti hin tah zeidah a lawh hnga? Nangmah nih na vun kan chimh chih ko ti ba. Thlantlang hi a luan tuk cang. Thlantlang hi a luan tuk cang. Hi cucaah Thlantlang kan lak khawh lomi nih zeidah ṭhatlonak a chuahpi tiah na ruah? Cun hi Thlantlang nih hin tah zeitluk in dah ral a kan pek te lai? A ruang cu Thlantlang le kan kemh cu aa nai pah cu mu. Tahchun a phundang ruat loin a nai ko, Falam zong ah a nai ko kan ti nain a nai pah tikah hi Thlantlang hi lak kho selaw kan ca zeitluk in dah a safe tiah ka ruah. Keimah nih cun hi Thlantlang kan lak khawh lomi nih hin tah zeitluk in dah kan ca harnak a kan pe kho ve mi a si ti te kha nangmah na hmuh ning te van kan tenh piak chih te law nangmah thinlung ummi na van chim pah bu te ah cute cu van in hal chih ka duh e ka lawm tuk e. Siseh Thantlang laknak si Pumon te hi an lai a ṭhat tuk lo caah khan kan van kanmah nih kan van kalpi deuh ko lai i mipi lei kap tu nih khan a ruah zia van kan thiam u law. Si Thantlang laknak kong he kan lak lo ruangah zeidah a sual sungsung hmuh kan sunghmi kan zatlakmi tuak ah hin cun tuak cawk lo khi si lai i a lam kip in kan sung ko. A lam kip in Thantlang kan lak khawh lomi hi cu kan zatla kan puicim kha cu chim hau loin khin a tuar hmanh in kan tuar cang i kan tuarnak hmanh nih kan taksa kan thinlung kan khurkhuruahnak tiang zong nih Thantlang lak khawh lomi hi cu a tuar dih cang. Kan thi tiang zong a reu dih ti ko si law cu tluk in cun Thantlang lak lonak kan lak khawh lomi hi kan tuar. Amah balte hi Thantlang laknak kong he pehtlai in hin kan pu le he cheukhat zong he biaruahnak te zong hi khuacaan ah kan neih kan neihmi a um tawn i Thantlang lak kan duh bak. Cun Thantlang laknak ah hin a herh ahcun do zong kan cawi lai i a herh ningin budget hi a um lai ti tiang in khin hawikom rual le Thantlang kong i lungfak khunmi kan ti lai cu kan fak dih ko nain i thazaang chuah a duh thazaang chuah i a ui lo dingmi minung pawl tampi zong sin zong bia zong chim tawn a si. Cucun anmah khika lei ah ralkap lei a kan hruaitu kan pale taktak kan kan pule taktak he zong Thantlang laknak kong hi ceihkhan cu si. Thantlang laknak kong hi thinlung chungah an chiah bak ve. An i tim bak ve ko. Hihi i hlennak a si lo. Kan i hlennak a si lo. Kan pu le nih an i tim bak i timhtuahnak zong i chim timhtuahnak zong hi khi zapi nih kan theih loin zeitluk in dah an i timhtuah ti kha chim khawh zong khi si lo. Cucun ramleng mipi chunglei zong in a thli thup in zei bantuk in dah Thantlang laknak caah timhtuahnak a um hnga ti hi kei cu ka zumh ning ahcun fakpin timhtuahnak hi a um tiin ka zumh. Asinain a hlan bantuk in zei thil paoh hi online cutin khatin ti au dingmi thil hi a um i au lo dingmi thil hi a um. Cucaah cun Thantlang laknak kong ah hin kan pu le zong hi an lungre thei, zaangfak an si. Cucun timhtuahnak zong hi an nei ko. I atu ralhrang hi rak kai hna hlah sehlaw i tutan ralhrang hi rak kai hna hlah sehlaw Thantlang hi an lak diam cang lai tiah ka zumh. Keimah ka zumh ning ah maw? I zeicah kan ti si ahcun ahopaoh nih lak kan duh. Ahopaoh nih lak kan duh. I Thantlang laknak ca hin a chung in hetchet tiah rianṭuannak zong hi kan theih lomi hna minung an um kho ko. I le cucaah cun hi Thantlang hi atu ralhrang an rak kai cang i atu tampi hi ralhrang kai nih hin bia a chim ve cang caah hin zei bantuk ah next plan um lai timi tu cu kan pu le le rianṭuantu nih a theitu le hmailei ah khuakhang ṭhan ding tu khan si lai caah khan Hi Thantlang lak khawh lo cu a poi kan ti rualrual in nihin ni kan dirhmun in cun kan duh ko zong ah kan lak khawh a la kho lomi dirhmun ah kan hon dir lo ca tu ah hin hi zawn ah hin mipi leikap zong nih hin kan theihthiam deuh tu khi a hau chin lengmang mi khi a si i kan ralkap thazaang le kanmah leikap nih thazaang kan pek ning le kan i timhtuah ning ah raldoh kan timi hi nunnak thap bak a rak si caah kan duh ning cu a rak kal kho bak lo, a fawi bak lo. Cucaah cun hi Thantlang lak khawhnak hnga ding caah hin biatak te zong in zei bantuk in dah timhtuahnak a um ṭhan te lai i hihi cu lakpi hrimhrim zong hi kan pule nih hin an kan timh ko timi kha cu keimah zong nih ka fianmi si caah maw i Thantlang lak lo hi cu a poi hringhran ko i kan lak khawh hrimhrim ding zong kha timhtuahnak a thar in kan neih ṭhan hau. Tam tuk Thantlang laknak le kahnak ah hin nunnak a liammi tam tuk pinah hliam a tuarmi tam tuk pinah chaw le va a dihmi a tam taktak si. Tam taktak si. Inn le lo a rawkmi le khiti a ciammi khi cu chim loin i cucaah cun i Hiti hin cun chiah sawh awk cu a ṭha hrimhrim lo caah i thinlung ṭhawng ṭhan i biatak tein kan i zuam ṭhan cu a hau ko tlang laknak kong ahcun. Si. A ṭha tuk si. Mah hi kong hi zei ruang dah kan ceih ti si cun i mawhphurhnak tete kha um pah tawn caah ziah mah ti si ahcun tihin micheu nih an ti ṭhan cu Pu Mawi. Mm. Hi zeitindah an ti cun Falam va kham khi maw a biapi deuh Thantlang va lak hi dah a biapi deuh hnga ti kha cuai an thlai lengmang cang tu ah thlaruk chung Falam an lak i thlaruk hnu ah Falam atu thlaruk tlaih puai ka ti lai cu ti mah hnu atu hi caan zeimawzat puman nih van chim kha caan zeimawzat te atu hi an van lak ṭhan kha si. Cu tikah hihi ta i palhnak a um maw a sining dah si ko tiah na hi ruah tangka le tampi kan tho kan bur ve cio hna tikah a khamkhamnak lawngah va hman nih Thantlang khiti chiah sawsawh ko hi a palh maw ti kha si. A palh maw Falam va kah kha a Falam va kham kha Falam va kham loin Thantlang kha rak la sulaw aa la kho cang hnga. Cucu aa palhmi si maw timi kha mi tampi question si. Hi cucaah cu kong vun compare tikah vai pei cu poi pa ngai na tein cucu nangmah pumpak ruahnak si ko lai caah a ṭha nu ti si le cu kong ti van chim chih ding van in nawl chih ka duh ko eh Pu Mawi. Mm, mm, mm. Hihi sitbiuha kong si caah ti. Sitbiuha kong si a lengmi nih hin kan va chim tuk zong khi thil dawh zong si lo, thil ṭha zong si lo, chimphung zong si lo. Asinain atu i mipi leikap nih khi compare kan tuahmi thil kha a um, a um caah khan si. Tahchunhnak ah Kale ka baw, Hantawati hrawng khan biatak tein ral an rak do. Zeidah a cu zei bantuk biuha zei bantuk biuha dah an neih timi kha a kan hruaitu kan rak kan pu le pawl biuha kha si caah khan zei bantuk timhtuahnak dah an neih timi kha kan nih a ruang kan thei thei kho ve hlei lo le kha kali i tuknak a hon kal tlawmpal kal cuahmah lim deuh hlan dirhmun in atu Kale lam i a rak kaimi ralhrang kha an hon kai i khakha hon kham colh a hon si tikah i hi ralhrang hi kham kho hna sehlaw a ṭha tuk a ṭha taktakmi si nain an kham khawh ti lo caah an palh ti zong khi mipi nih minung hi kan ṭhawn le kan cah poah ahcun mi nih hin an kan thangṭhat le nan dik ti hi a fawi te. Asinain a der lei kam deuh le zatlak lei kap deuh kan hon ton tikah cun na palh na sual ti kha a fawi te ve. Cucaah cun tutan ah Falam i ra a rak kaimi hi kan ralkap pawl nih hi tluk nunnak tam liam le hliam tuar in thlapi thlaruk chung zeitluk i chaw le va zen le kuan dih i an hon dohmi hi nan palh an palh ti tu hi cu kei cu ka ti ngam hna hnga lo ka ti ngam lo keimah pumpak in cun i a ruang cu i zeicahdah ka ti ngam hna lo ti si ahcun hi ralhrang hi rak kham kho hna cat bak hna seh law rak kham kho bak hna seh law kham kho ding in thazaang hi kanmah zong nih rak bawm kho hna usih law kham kho hna seh law zeitluk in dah Chin ram caah Thantlang lila caah kha zei bantuk in dah a ṭhat lai timi kha cu khi hmurka zong nih a chim kho lo. Si si. I kham khawh bak kha rak herh. Kham ding zong si fawn. I asinain atu cu kan thazaang nih a tlinh lo caah Falam an rak lut khawh. tikah khan i mi tampi nih cun a herh lomi thil nan tuah ti zong ti khawh fawi te. I a lakah thi lakah kan thi, dih lakah kan dih ti bantuk zong in Laimi hi thil tampi ruat loin hin biachim zong hi kan hman ve tikah hin kha bantuk i a ruatmi zong tampi kan um kho. Asinain keimah pumpak in cun tutan i ral an khammi hi zaang an fak tuk, a dik tuk. Hi tluk i an temtuarmi kan hrawmpi thiam khawh lomi hna tu hi zaang an fak tuk. I ngaihchia tu khi kan si. Ngaihchia tu khi kan si tiin ka ruat i ka zaang an fak tuk, ka ngaih zong a chia. I hi tluk an i zuam bu i an kham khawh ve lomi hi ruah lengmang ah ngaih a chia bak. Asinain i a poi maw ti cun a poi. Asinain thil poi tuk si maw ti cun hi si zei khi Kawl zei thil paoh hi sungh caan tei caan um cu kan khi ni ni kha caan kan tei ṭhan te lai timi zong ruah phung si ko. Cucun kha kha thil dik zong si fawn ko. Kan ṭhawng peng lai lo kanmah zong mi zong an ṭhawng peng hlei lai lo. Kha dirhmun kha si tikah tutan i kan sunghmi zong hi i fahsak tuk ding zong khi si lo. Ah khi a herh lomi thil an tuah ti bantuk zo ding zong khi si lo. Hi tluk i kan ṭan khawhmi hmanh hi kan ṭhawng. A cozah ralkap pi cunglei bom he vei he chunzan bak i hi tluk i a ṭhuat hna bu i kan ralkap i hi tluk dirhmun tiang i an kham khawh ve mi i an cawl khawh ve mi hi zeitluk in dah kan ralkap hna an ralṭhatnak le miphun an dawtnak le ram kilven an duhnak thinlung put zoh tikah hi tu hi mipi nih kan upat hna i kan thangṭhat hna i kan dirkamh chin ding hna tu si. Palh phawtnak lei kap tu hi cu a um um hram hlah seh ti ka duh. Cun keimah pumpak hrimhrim zong nih ka ka upat tuk hna. Nunnak a liammi vialte a herh lo ah an thi ti bantuk te hna online ah khin kan hmuh tikah khin khi bantuk khi a chim ding zong kan si lo mipi nih. Cucaah cun hi zawn te atu ah cun palh ka phaw hna lo. Thantlang laknak ding dirhmun zong in khi kham lo Thantlang lak ti zong kha kham lo cun an ra lai lai Thantlang cun an lut ṭhan ko lai cu. Kan i muai cawk lo chin lo ding khi si thotho in. Cucaah cun hi an khammi hi an palh lo e ti kha keimah ka hmuh ning si. Si, a ṭha tuk Pu Mawi chimmi cu. Khah mipi pawl, Pu Mawi hi a sunglawi tuk. Pu Mawi hi a tangah biahalnak nan duhmi tete zong rak ṭial law kan hal pah hna. Keimah zong Pu Mawi thinlung kha kaa hrawm ve a ruang cu kan ralkap hna hi a pelte zong hi kan kham khawh lo ruangah hin a pelte zong mawhchiatnak kan phurh hna lo. Kan ralkap an za, an ṭhawng, zeiti hmanh in vanlawng cu kham khawh si lo cu ta. Vanlawng hohmanh in kham kho lo. Cucaah cun hi kong ah hin kan ralkap pawl mipi nih a zeihmanh mawhphurhnak pakhat hmanh kan in ngei hna lo i a upat zong kan in upat chinchin hna i hmailei zong ah kan in upat chinchin hna lai i kan ralkap pawl zong nan tha dong hlah u. Hika hin nan hmai te ah kan diar zungzal ve ko. Pakhat nan tan tiang hiti tein kan um ve ko lai ti te zong kha kan pumawi bia van i hrawm ve ka duhmi te kha si. Tangka update tete kha kan van tuah ta lai. Tangka update kha tuzan kha kan ṭhut lonak zong a sau pah ca um pah lai ca update kan tuah dih in Pu Mon sinah Pu Moi sinah kan khal ṭhan te lai i a khun zong hika hin a rak lut i a ṭha ngai kan i lawm tuk hringhran. A khun zong na cungah kan i lawm i update kan van tuah hlan ah zaangfah tein zanga kan tling deng minung zanga hrawng nih nan van kan share piak te lai i zanga tling tiang kan van nan van i tel si ahcun nan van kan zohpi si ahcun a ṭha lai. Cun Pumon zong i a lai a hong ṭhat fatin te kha kan tenh lai. Pumon kha update dak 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 tiah a kai lengmang lai i a chim lai i a khun kha hla pakhat in rak i ralring rak i ralring cia law mah cun hika te hin update zeimaw te ka van tuah ta lai i mah dih cun i pumon hal ding i kaa chiahmi cu a hlei tein kaa chiahmi cu i khi cu a donghnak bik si te lai. A cheu nih vaurawng a ṭil an ti, a cheu nih vaurawng a uai an ti, pakhat khat mu mah bantuk kha cu minung si ko ca. Cun a cheu nih Chinlung media cu hi nu kum khat ahcun vei a va thi ko lai, ma thin thin a kal lai an tuah ser ṭhat lo ca thi lai a nung ti lai lo hei ti. Cun tlawmpal ah ah khi zei kan ti lai, a luan cia caan ah vok bantuk an si hei ti bantuk te hna phun phun in chim kha um ve ko cu. Mah kha kanmah nih zeihmanh hi bantuk ah hin hi bantuk Chinlung media in kan chim bal lo. Sinain hi bantuk kong zong vaurawng zong nan chim tuk lai ka zum lo, ka hmu bal lo. Asinain kha bantuk a chimmi tete an um ve tawn tikah kan miphun chungah kha bantuk tete thinlung a chimmi pawl a ngaimi le a zulmi khan rak um ve tawn. Kha nih khan kan miphun kha harnak a pek tawn ven. A caan ahcun mah bantuk hi cu kan zoh tawn i a luan deuh cang ti khan cun chimhhrinnak hi ti bantuk hi um ve tawn ko. Sihmanhsehlaw mah kong kha cu kaa chiah rih lai, ka van in hal rih lai lo i a dongh lei hrawng ah cu pawl zong cu kan i hal lai ti te kha cun hika in Min Aung Hlaing nih i hnit Yataya kong zong cu kan i hal lai. Tampi Pu Mawi he Pu Mawi nih tampi a van kan chimh te lai. Siselaw hika update te ka van tuah ta lai. Update ka van tuah dih khan Khun Khun nih hla van kan sak piak te lai i Thang Uk dollar 50 Thang Uk hi the fat person a rak kan kuami si. Thang Uk na cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Pakhatnak a pahnihnak ah Sianghre Lin Mualkai dollar 100 si. Cun hika hin Sanzi dollar 50. Sanzi hi tlang kan au fatin te 50 zungzal a thawh amah company ṭuanmi si pumpak zong in kan i chawn bal. Cucaah cun hika a rak thawhmi vialte nan cungah kan i lawm tuk i nan cungah kan i lawmhnak hi Tuzaan ah hi bantuk te dollar 100 200 te kan ṭhutmi te hi kan i hlawh kan rak ṭhutmi te kha kan i diriam ve. Tangka a kawlmi kan si bantukin mipi pawl thazaang rak chuah u. Pumawi kan hmuh lonak a sau nan ti ṭung i pumawi a ṭhut zan ah zeimaw tal dollar 400 nga tal kan hmuh lo kha a si kho lo. Cucaah cun dollar 400 nga tal kan hmuh khawhnak dingah thazaang vun chuah dingin mipi pawl van in sawm duh hna. A khun na manh lai maw? Na vun manh si cun thawh tu ca kan kut vun beng ta hna sih lunglawmhnak ca. Kan i lawm tuk. A khun kha na tlamtling kho lai maw? Siseh, Pu Thawng kai lawm. Tuzing hi emergency taktak in ka ra le zei dek a tlamtling lo kho men le tlamtlin lo sual ahcun rak ka ngaithiam te u timi kha kan chim ta ka duh. Kan ram ca zeidah an tuah cio? Si. Sir ये नए लोग Khun sinah kan i lawm tuk. A khun hi titi hin kan chambau caan te ah na rak kan chuah hnawh lengmang i mipi zong an i lawm. Kan i lawm tuk. Hi kan bia kan kal colh lai. Kannih cu kan chim bantukin tangka kawlmi kan si. Tuzan kan ṭhutnak hi tangka kawlmi kan si. Pumpak tangka a kawlmi kan si lo. Kan ralkap hna caah tangka a kawlmi kan si. Fangkhat nan kan kuat ahcun fangkhat bak kha a kuami kan si. Cucaah cun tuzan kan ṭhut man te a ṭhathnemnak ding caah tangka a kawlmi kan si bantukin kan ralkap hna caah tangka a kawlmi kan si bantukin nan si khawh tawk te thazaang rak chuah cio ding ka van in sawm hna. Pu Duh zong zaangfahnak tein update a um si cun pakhat hnu pakhat tete in update na rak kan tuah colh nak lai zong upatnak hei khan Pu Duh zong ka van in sawm duh. Kan Pu Mawi sinah kan kal ṭhan lai i kan i hal pah lai. Amah a duhmi a chim ko lai i question zong hika nan vun kan hal ko lai. Pakhat te ummi cu a herh lomi comment kha hau tuk lem lo ba be phit phi a cum si le comment ku mala se chim ba bu ငါတို့ချင်းဒီထဲမှာအတူတူညီကူတွေလူမျိုးတစ်မျိုးဖြစ်ပါတယ်ဒါဖြစ်တဲ့အတွက်အကျိုးမရှိတဲ့အကျိုးမရှိတဲ့ comment တွေကိုတော့အဓိကမလိုချင်ပါဘူး။ ထပ်ပြီးလည်း comment မရေးစေချင်ပါဘူး။ တကယ်လို့ထပ်ပြီးရေးလိုက်လို့တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကဒီကနေတုံ့ပြန်မယ်ဆိုရင်ခင်ဗျားတို့တို့အတွက်လည်းမကောင်းဘူး။ အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်ဒီကနေကြိုတင်သတိပေးပါရစေ။ Ngai kan Pu Mon sinah kan kal lai. Pu Mon, sorry, Pu Mon hi a line ṭhat tikah a lut colh lai, a chim ṭhan te lai. Pu Pu Mawi sinah si rih ko seh. Pu Mon kha a line ṭhat hrimhrim rih lo caah. Sisehlaw hika hin Pu Mawi von in hal ka duhmi cu hihi si. Min Aung Hlaing kong hi si. Min Aung Hlaing le NUG kongkau te hi tlawmpal te von pehton ka duhmi cu Min Aung Hlaing cu ana a ting bak khan nikhat khat ah tamada ka ṭuan te lai i tamada yoi poi ka tuah lai i tamada ka ṭuan te lai timi kha rak zumh cia si. Sinain a tuah taktak i anih cu atu tling cang, a tuah khawh ko. I a tuah taktak i na tuah kho lo e kan in pom lo e ti len zong ah zei bantuk pom len zong ah amah kha tamada min bak si ko cang tu ah i kum nga chungah kan ti lai cu a tuah khawh. Nan NUG hi zeitluk an tuah khawh i CRPH zeitluk an tuah khawh i Tainta letnet ngai khetri si zong kan sia zei bantuk paoh kan sia zei level tiang dah kan phak kan level hi tlawmpal te aa thlau deuh ko rua a kan lonh deuh mi a lo ko rua sinain a kan lonh lo tiah maw a si maw zeitin na hmuh ning te kha si te lai. Cun pahnihnak ah cu he pehtlai in tamada a si rualrual in ni zakhat chungah bia kan i ceih hna lai. A herh lomi cu rak hal hlah u. I bia kan i ceih hna lai, kan i ruah hna lai, a pikhat si kan tuah hna lai. Ni zakhat chungah a ti. Hi chungah hin take sit a luhnak hi kanmah Chinram si. Karen zong a lut tuk ti lo, Kachin zong a lut tuk ti lo, MNDAA zong a lut tuk ti lo. I Tainda lennet kai a tampi neset kai vialte hi a tam u hi amah nih a lak pahmi a tam cangah Chinram lawnglawng hi a tawng kho lo. Bangladesh neset, India neset a tong kho lo caan atu hi fast target ah a kan chiah a kan phomh sing hnga maw? Kanmah in khin Yakhain lei ṭum in a tanglei Yakhain zong lut in timi sing hnga maw kan caah hihi zeitindah na hmuh? Falam le hi si cang caah zeitindah na hmuh ve ning a si ti te kha nangmah hmuh ning vun kan share ṭhan ding upatnak he vun in sawm ka duh ko e Pu Mawi. Siseh ka lawm. Hi kong he pehtlai in ka hmuh ning ahcun thil hi kanmah le hmuh ning le thil sining kha conh cio ning kha kan chimmi si caah khan hmailei ah khin a va dik theng lai tinak kha a si lo. Kan hmuh ning kan chimmi kha dik zong dik lo kho, dik zong dik kho. Kha kha cu kan i khat dih, a thiam he thiam lo he a thiam deuhmi nih a khen zong an va khen deuh lai. Asinain atu na ti bantukin Min Aung Hlaing hi a ṭhawng bak a ṭhawng bak i zeiti hmanh in i dothlennak bu nih harsatnak kan pek khawh lo timi kha fiang. A ruang cu a kalnak lam kha aa tinh ning in tluang thut in a chun mang he a zan mang he kan ti ko lai cu a tlinter khawh bak i cucaah cun a rak an rak a rak ṭhawng tuk ti kha hmuh khawh si. I atu ah NUG ramleng lei in hlanlio zongah atu hi NUG he kan ti si ahcun ramleng ah Kawlram dirhmun in cun ramleng ah acozah voithum ramleng cozah dirhnak a si i NUG hi atu hi a voithumnak a hon si i cu hlan a voi hnihnak pawl zong kha an tlamtling lo ti ko usih law tlamtling kho lomi kha si. Hi atu NUG zong hi a thazaang kan zoh tikah ṭhawng seh ti kan duh, thil ti kho seh ti kan duh. Asinain kan duh bantukin a kal kho ve lo, a ṭhawng kho ve lo i zei bantuk dirhmun dah a chunglei si lai i cu hlan a dirhmun kan i fiang cang. I hmailei ah zeitluk in dah amah aa back up khawh lai i rian a ṭuan khawh lai timi kha kan thei kho lo. I zeitluk level dah an va phak te lai timi kha. Le atu i yettaya chung hi a biapi taktak in ka ruah a biapi taktakmi thil si ko Chinmi ca zongah. Cun kanmah focus deuh in kan ti tikah kan duh lo a si ahcun hi chung i NCA chung i kan luh lo a si ah khan cun a kan ṭhuat hau ko a kan ṭhuat ko lai. Cun atu zong hi a kan tongh cuahmah ko lai. Kan a ti ning i kan kal lo poah khan cun a kan kah a kan ṭhuat ko lai. Harsatnak a kan pek bak ko lai. I zeicah a tuah ding si ve ko ma kha i a rian si. Zeicah cun anih caah cun a ral kan si cawng. A ral kan si caah khan a rian a ṭuan khawh nakhnga ding caah ram chungah a cozah ṭha te a form khawh i rian a ṭuan khawh nakhnga ding caah dawnkhantu paohpaoh kha cu a hoho kan si zongah khan a kan ṭhuat kha cu a hau ko. Le cucaah cun atu kan pu le nih zei bantuk in hmailei ah an thinlung put a um lai le thil sining zong kan thei politic cu zan khat zong aa thleng kho mi dirhmun kan si i thil umtu ning kha aa thleng kho mi thil a si caah khan zei bantuk i an dirhmun a va si te lai kha takhan atu an dirhmun cu kan i fiang i anmah Kawl acozah Min Aung Hlaing nih a ti ning in i kan kal lo a si si ahcun an kan phomh bak la ko in an kan phomh ko lai kan tuar ko lai ri in hinak fa an kan tuar lai i khakha cu i ruah cia bak ding si ko i cucaah cun duh thim ding a kan pek si ko cu mu duh thim ding a kan pek duh thim ding mi kha kan pek i ka sin te ah nan ra lai le nan ra kun lai le kan i ceihṭi lai le hnatlaknak pakhat khat kan ser lai le kan i kap lai lo le ram kan ser lai ti kha a kan ti ning ding kha va si a kan auh hnawhchannak cu kan nih nih kan duhmi kha kha a um ve lai caah khan kha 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 kan i chawnhbiak khawh lo ahcun ral le ral kan i chawnhbiak khawh si le aa tong kho ding dirhmun kan si si le kan i a van i daw ṭhanmi bantuk ah kan hon cang hnga i cu lo ahcun atu kan dirhmun in cun kan pu le aw an tete zong zoh tikah an i thleng nawn lai zong lai maw lai lo maw cu hohmanh nih kan chim kho lo nain an dirhmun zoh tikah hin va kal dawh an si lo. I thleng dawh an si lo tikah an kan ṭhuat bak ve ko lai. I zei bantuk fak in an kan ṭhuat lai timi cu a fak kho chungin an kan ṭhuat ko lai ti cu kei cu ka zumh ning si ko. Si, cu he pehtlai cun vei mipi pawl an kan ṭhuat eh, kan ṭhuat ve hna lai ti kha rak i tinhmi kha si ko ca ti mah kha kong ti kha a si ah ta um, vun in cu he pehpar in vun nolh rih ko ning law hi kong chim hi vei thazaang chiatnak zong si hrim hlah seh view in nai ngai i amah pumpak hmuh ning thil sining politic a hmuh ning a chim ve mi kha amah pumpak hmuh ning thil sining si lo pumpak hmuh ning ti tu ti kha vun kan ruah piak u law Cu si kun ah atu mah NUG he hmasa bik tiah CNF CNA kha rian kan ṭuanṭi lai tiah a lungtlingmi kha kan si lai cu. Tainta le kai vialte lakah cucaah NUG cu zeitik hmanh ah Min Aung Hlaing nih cun a pit khat se ye ti bantuk tabo tu hi hnai hmu cu a au hna lai tiah na zum maw? A cheu nih cun an zum lo. Keimah zong cu ka zum pah ve lo. NUG he cun zeitin hmanh in tamada aa zuam mi an si caah au hna lai ka zum lo tikah NUG he kan umṭi chung paohpaoh cu kanmah pumpak kan sawm zongah a kan den ko lai tiah ka ruah. Siseh na chim bantuk cun NCA bantuk i bia ceihnak ṭhan cun va kal ṭhan nu selaw ta zeitindah a tangmi amana bia khattelei AA hei ti bantuk CB hei ti bantuk Hakha CDF a dangdang CDF tete nih thu ve hna hlah selaw khan ha pawl nih khan tah zeitindah kanmah le kanmah karlak ah amana bia Chinram cun hriamtlai pahnih bantuk ah kan tla cang cu mu tu i cu tikah kanmah kha kanmah kha a pikhat se ye va tuah u selaw agreement bantuk va ceih u selaw CB nih kah kan hau CB khi va tuah hna selaw CNA nih kah kan hau cu mu i cu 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 dirhmun cu kan si tikah cu kong i na hmuhmi cu zei mah le mah i kahnak timi kong te kha kha mah tikah khan cun mah le mah i sual ruangah kah si ti loin ral he i fonh ruangah tiah kah si cang lai. I kha tikah kan miphun kha khan ah khan a fak chinchin lai maw zeitindah na ruah timi te kha na hmuhnak vun i share rih ko tuah usih. Mawi mipi pawl ruah zia vun kan thiam u law. Siseh, hi thil hi a biapi taktak mi thil kha a si bak i CNF CNA lawng nih kan kal lai kal lai lo timi kha biakhiahnak tuah sual seh law atu na chimmi cu si. I man a nei lai man nei lo timi kha cu kan thluak an hei tuak ko usih law zei tluk tiang level dah man neih lai ti ahcun atu na hon timi dirhmun atu ah CPU an um rih. CPU, CB, CC atu ah Chinram ah pathum dawh kan um cang i aw. ZRA kha cu ZRA kha va si an va si. CPU cu a tlangpi thu in Tawngpaing lei deuh, CDF dai, CDF dai le Mindat le Kanpalet le Matupi CDF Battalion Brigade 1 aa fonhmi pawl kha an si. Mah kha kha si kha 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 AA he zong chawnhbiaknak ṭha te nei i biatak tein kha kha hna pawl kha i a ṭhawng ngaimi dirhmun ah aa ruatmi aa hmumi kha an si atu dirhmun ah ven. I cucaah cun Chin ram huap kong in Min Aung Hlaing he kan i chawn lai ti hon ti tikah hin si Min Aung Hlaing nih CNF lawng bak a chawnh i an kal a si si ahcun atu na chimmi kha a chuak bak. Ram chungah zeitluk dah kan piah hna lai timi kha cu chim awk um lo. Cun mah ṭha tein CB zong siseh, CPU zong va si ko seh, CB hei ti ko usih, CC le CB hei ti usih law, CB le CC hnatlaknak maw pakhat khat chimhchawnhnak ṭha a um khawh lo, anmah lakar i chawnhbiak ṭhatnak a um khawh lo ahcun ahoho ca zongah hi thil fawi cu a si bak lo. Hi Chinram politic hi zoh tikah hin a a rawk bak cu a rawk cik cik khi dawh si cu. I a beu dih a beu dih pumtla khi minung siseh law mit khat a caw hnakhaw khat a chet kut khat a bul ti bantuk phun khin kan miphun hi polit i kan sining pi khi a rawk dih cikcek tu hin. Cucaah cun khi China dawl ti bantuk sawsawh men phun i a dam kho ding phun khi si lo. O batak te thlop dingmi khi si. Kan miphun a chung taktak dirhmun kan zoh tikah a rawh ning hi a fak tuk. Cucaah cun CNF zong nih, CC lei zong nih, CB zong nih, ahoho zong nih fawi tein thil hi Chin ayi kong hi an tuah kho lai lo. Tuah awk a ṭha ti lo. Zalong tein a kal kho lo zeihmanh tein. Le cucaah cun hi zawn ah hin kan pale hi milungfim an si ko caah hi tiang tiang kong hi cu an i ruah khawh hau, an i ruah lai tiah ka zumh. An i ruah ding zong si. Hi tiang tiang kong ah hin cun an i chawnh khawh hau. Hi tiang tiang kong i an i chawnh lo i anmah cangcerei thil an tuah sual si ahcun a tuahtu ca zong ah ṭihnung bak. Zeicahtiah rawhral thai khawh si. Kawl, Kawl ralkap sinah i fonh thai khawh si. Tuahtu ca in an tuah sual ahcun mu. Le a tuah lotu pawl kha ṭawlai i tama can khawh si. Lakha dirhmun si caah khan tuanbia ṭial ning ding zong kha aa laklawh dih. Zeiti bantuk dah Chin tamai hmailei caah historian kan tuah an kan ṭial piak lai timi kha ruah awk khi a tam tuk. Cucaah cun hi zawn hi pehtlai in pakhatnak atu lio kan dirhmun ah a biapimi emergency in thil an tuah dingmi cu siyung-yi siyung-yi ka ti tikah lungrualnak an tuah hau. Ahoho ti um loin lungrualnak an tuah khawh bak a hau. Cun kha lungrualnak an tuah khawhnak hnga ding caah khan hi an i zuam taktak a hau. Atu dirhmun ah hin kan pale hi cuti hi ti dirhmun i an kan kalpi peng a si ahcun Chin miphun kan vaivuanh lawng le Chinram a rawh lawng zong miphun kan rawh lawng kan kuai lawng khi si lo khi anmah hrimhrim rianṭuantu pawl dothlennak i a kan ṭhihruaitu pawl kan leader pawl hi nih hin tuanbia ṭha an tuanbia chia an ṭial an ṭial an ṭial deuh te lai. Ṭhat lei an kan panhpi khawh lo ahcun rawhralnak kan miphun chungah rawhralnak hna an chuahter chin ah khan cun atu ralhrang he chawnhbiaknak kong he pehtlai in midang he i pehtlai in i ṭha te i Chinram chungah kan pale pawl lungrual ngai i hi tal ah hin cun an i chawnh khawh i hmunkhat i an ṭhutṭi khawh i biakhiahnak an tuah khawh lo ahcun hi dothlennak kan tuahmi hi miphun caah tuanbia dawhnak in tuanbia chia ṭial a fawi te. Cucaah cun ṭih a nung tuk. Miphun kan daw, ram kan daw, dothlennak tuahmi kan si, ka cu kan si, kha kan si ti i kan i aupi menmi hi hihin a dih lai lo. Tuanbia kan dawi dingmi a um. Le cucaah cun an i ralrin bak a hau. An i ralrin bak a hau. Duh paoh in hriamnam tlaih ruangah, hriamnam i put ruangah, ṭhawn ruangah maw, hriamnam neih ruangah Chinram le Chin mipi dirhmun kong ah aho paoh nih anmah nawl paoh in khuan khang kho lo. Thil tuah ngam ding si lo. Le hi thil hi thil fawi te si lo. Ralhrang he chawnh ding zong hi, va luh ding zong hi a duhmi ca zong ah thil fawi si lo. Le cucaah cun keimah ka hmuh ning te ah cun NUG he kan atu pakhat te van tenh ta ka duhmi cu a van i pehtlai lo ngai lomi a lo nain asinain atu bantuk dirhmun i Kawlram cozah ti ko si Min Aung Hlaing te hna he vai i chawnh ding dirhmun tiang ah khin cun khi dirhmun tiang i hmunkhat kan ṭhut ṭi khawh lo ding kha si khawh lo caah ṭhut a hauh caah khan pakhatnak ah a biapi bikmi cu atu kan ti bantukin a si khawh chungin kan dothlennak a kan hruaitu pawl nih hin lungrualnak an hmunkhat ṭhut khawhnak hi cu a rannak bikin ser hram hna seh. Cun kahdaihnak phunphai hi cu ahohmanh an tuah ngam lai ka zum lo. An i ton ca i anmah an i hngih dih ta lo ahhin cun CC lei kap CNF kan pa le lei kap lawng zong nih kahdaihnak kan tuah lai ti thil fawi si lai lo. A dang ca zong CV ca zong thil fawi si lai lo. An i ton ta hau. Tha te an i hngih ta hau i Chin a yi kha an i ceih ṭi hrimhrim a hau. Ti kha keimah ka hmuh ning si. Cu lo cun pumpak dir khi bu pakhat dirhmun in kan phuai pakhat dirhmun lawng in an kalpi sual si ahcun remh khawh loin hmailei ah kan rawk lai. Ti kha kei kamah ka hmuh ning si. Cucaah cun hi tang ah hin kan duh zong duh lo zong ah a lut kho kan si lo. Kan pu le kan hruaitu pawl ṭha te chawnhbiaknak an neih i hmunkhat i biakhiahnak an neih khawh hlan ahcun hi ralhrang kuttang ah hin cabuai ah hmunkhat ah kan ṭhu lai ti hi aho bu hmanh nih van i ot ding ah hin thil har har sa ngai lai ti kha keimah ka hmuh ning si i ka hmuh ning nih a phak khawh lo zong si kho men. Thil ṭha deuh a ngamh khawhnak ding a si khawhnak ding lam zong thil tampi ko si nain keimah tu nih cun ṭhut lo atu kan dirhmun hin cun a kal kal ding si lo ti kha kei ka hmuh ning si ko. Si, a ṭha tuk khi hi pumpak hmuh ning si. Biasi phai zong si lo, a cang khomi si sual hnga maw hei ti bantuk ruangah khan si. Asinain mipi pawl pakhat ummi cu kan ralkap hi kanmah hi kan ṭhawng ve. Cucu kan ṭhawng ve cang. Zeipaoh si khum ah CNA siseh, CDF Hakha siseh, CC tang a ummi vialte kan zapi tein KKG kan zapi tein ṭha tein kanmah rual kha hmunkhat ah ṭha te kan um cun hi Min Aung Hlaing ral hi cu tei lo ding khi um lo. Zeiti paoh in a kan den ve lai. Zeiti ni lan paoh in vawlei in a rat chung paohpaoh cu kan thah dih ve ko hna lai. Amah belte zeidang zeidang pinak nakin kanmah chungtel CC chungtel hi cu fek deuh tein kan i fun ko bu ah hinak fek deuh te le hinak fek fuan deuh tein kan cawlcangh khawh si si ahcun a ngaingai te ti ko lo cun fawi tein tei khawh ci kan si lo i kanmah hmanh nih vei kan rak i tinhmi chuak lak in kan kal lai tiah 2020 lio tein chuak lak tein kan kal ṭi lai, kan kut kan i tlai hna lai kan ti bantuk tein kan kal hna lai i hi kong ah hin zeihmanh thinphan awk um lo, tei khawh kan i zuam ko lai, kan tei ko lai ti zong nihin ni tiang lung pakhat hmanh ṭhul lo, biasi phai si lo, nai ngai ye a si caah ram kong te tlawmpal van ceihmi si te tu kha hika hin van chim chih ka duh ve i zeipaoh si khum ah update te kha ka van tuah ta ṭhan lai i a rak kan kua tharmi nan um si si ahcun Pudu kha update na kan pe ti lo i zaangfah tein mipi pawl kan chim bantukin kan nih hi kan kan rak ṭhutnak hi rian hi dih manh lo tein kan tli kan le kan rai kan rak ṭhu ve tawn. Hi kan ṭhutmi te hi zei ruang dah si cun kan ralkap hna fangkhat te zan khat ka ṭhut ahcun zakhat a lut lai. Hi zakhat te nih hin zeimaw te cite chati te a cawk piak khawh ve hna ti kan ruah caah dawkaw hitihin kan rak ṭhutmi a si. Cun Falam kan sung ti tiah kan sungh thai a si lo. Nan tha chia hlah u. Zei paoh si khum ah kan sungh ruangah zapi sungh kha si hlei lo. Cucaah cun hlan lio bantuk tein thazaang nan kan pek bantuk tein thazaang kan pe ṭhan u law tangka te zong vun kan rawn piak ṭhan ding in kan van in sawm hna. Zei paoh si khum ah tuzan ah zali nga tal hmuh khawhnak ding thazaang vun kan chuah piak rih ko u. Minung zali nih nan kan zoh i zanga ti awk nih nan kan zoh i hi nih minung pakhat ah fangkua hra cio nan kan kuat cun dollar zanga tling colh ko lai. Cucaah cun mipi pawl thazaang vun kan chuah piak ding in ka van in sawm hna. Hi kan update ka van tuah ta lai. Local Chinland Club Moline, Illinois in si lai i update 2026 in update kha si lai. A tam pah caah a ruah zia van ka thiam u law tlawmpal ka van rau pah lai. Pu Sapit Thu an ti. Silver Silver Club lawng ten si lai mu. Club min ka rel lo mi kha minung 18 tiang kha Silver Club Club an si lai. Pu Saplit Thu 1200 Khampat. Pu Tluang Tin Thang 1200 Hniarlawn. Pu Rual Hlei 1200 Lungzarh. Pu Ngun Chum 1200 Thantlang. Pu Ngun Chum hi kan theihmi si, a fel ngaingai mi si. A dangdang zong a felmi kan si. Pu Mong Mongpi dollar 600 Thantlang Farawn. Mah hi zaruk hi an pek ciami an si. 1200 an i kau Silver Club cu 1200 si zaruk pek cun zaruk tang tinak si hnga. Cucaah cun mipi pawl mah khan nan vun theihthiam ding ah Pu Siang Hu dollar 600 Khampat, Reverend Lawm Cung Nung dollar 500 Thantlang Farawn, Pu Cung Lian Hup dollar 500 Tlangkhua, Reverend Than Kio dollar 300 Ṭihbual, Pu Za Uk dollar 400 Ṭihbual, Pu Hrin Ceu dollar 300 Tlangte, Pu Thawng Ling dollar 300 Thantlang Farawn, Tlangval Thawng Lian dollar 200 Lungzarh, Pu Hming Lian dollar 200 Bungkhua, Pu Lian Hu dollar 200 Tlangte, Pu Mang Ceu dollar 150 Sopum, Pastor Dawt Lian Cung dollar 140 Mualkai, Pu Duh Lian dollar 200 Mualkai. Mah khakha Silver Silver Club in an si. Uh, minung 18 nih Silver Club uh, an i kam. Tu kum dih hlan tu thlaruk chungah pek si lai. Tu thla dih hlan ah tu thla dih tu tiang a pemi mah vial khan si. Cun member lak loin phaisa liammi a thawhmi hna member lut lomi an si. Hi member a lut lomi pawl nih hin hmailei ah cun an lut ve te ṭheo lai tiah ka ruah i an lut rih lo zong si lai i Pu Mang Tung Nung dollar 100 Tidim, Pu Sui Tlung dollar 500 Thangzang, Pu Khuk Ceu dollar 100 Tlangte, Pi Ngun Neih Cer dollar 100 Tlangte, Pu Van Duh dollar 200 Khampat a zapi tiah 1390 si. Moline, Illinois pawl hi nan men lo. An cungah kan i lawm tuk. Amah belte pakhat te hlei tein vun peh chap ka duhmi cu Tlangte khua an van tam ngai. Thazaang an van chuah dan hi an cungah kan i lawm tuk hawi le hna. Mulin Chinling Club an cawlcanghnak local cawlcanghnak te hi state kip nih thazaang van i lak ve hna usih law a hlei tein Mulin Chinling Club hruaitu tawlreltu nan cungah kan i lawm tuk. A hlei in kan pu le khual nan va tlawnnak cung zongah hi bantuk te nan van kan hmuh piakmi hi nan cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Siselaw Pu Moin la keimah lawng kan si. Kan kut vun beng ta ko selaw Pu Moin. Seh mipi nan cungah kan i lawm. Amah belte tu zan update hi Pu Duh hi update na kan pe kho lo. I nan kuat lo ma si a um lo ma si an kan kuat lo ma si mipi pawl hi tihin cun nan kan zoh sawsawh lai ka zum lo i atu hi kan hmuhmi hi dollar 200 190 si 200 si dollar 200 lawng si rih 300 tal aa duh hi tal hi vun rawn khawh thazaang chuah khawh cio van i zuam hna usih law hi kan vei ah kan vun kal ṭhan lai i a khun nih hla vun kan sak piak lawlaw selaw cun eh a khun bia kan kan van peh ta lai i mah dih tu hin Pu Mawi khau khatnak a van chim dih tu hin bia in kan kal ṭhan lai i vei Pu Mon hi kan Pu Mawi hi kan vun hal i a donghnak bik ta kaa chiahmi kha cu tlawmpal te kan van caan kan van ngeih rih caah kha pawl kha cu tlawmpal te pumpak suinhor bantuk media suinhor bantuk a lawh caah khan ka van hal rih lai lo i I na hmuh ning ah zeitluk in dah atu hi kanmah Chinland Council ralkap hi kan ṭhawn ve cang. Zeitluk in dah hlan nakin kan thazaang a ṭhawn deuh. Cun uh, kan hriamnam zong siseh hi voikhat Falam i va ti khawh lo ruangah khan mipi nih an der an thawm tiah an kan ruah ve lai caah khan kanmah hi tah zeitluk thazaang dah kan ngeih ve hi tluk dirhmun kan phak hi tah Pathian nih zeitluk in dah kan dawt hi kum li chungah zei dirhmun dah kan phak ve cang zeitluk in dah army hi kan ser khawh ve cang i zeitluk lungrual dak dah kan ngeih ve i kan thazaang a ṭhawn ve i mipi sinah zeitluk dah kan ralkap nih hup a kan pek ve zumhnak kan ngeih ve hna timi te kha nangmah hmuh ning te cun ralkap krong lei nan i chawnh ning zong sia cu te cu van kan chim chih ding in van in nawl van in sawm ka duh rih ko he upatnak he mawi na aw aa miu i Ka lawm. Atu na van halmi te hi chim zong ka cak ngai ve mi thil si ka lawm taktak. I kan miphun nih dothlennak kan tuah nain atu ahhin khi kan der ti phun rumro thinlung put in khin i kan i ruah i a tangdor phun rumro thinlung put ma kan nei hnga ti khi ka ruat. Asinain kan der lo kan der lo ning hi kan i fian lo hlah maw ti hi ka ruat. I kum li kum nga chungah a hlan lio CNF dirhmun CNA dirhmun kan theih ko cu mu kan theih i nihin ni van tah usih law kan dothlennak zeitluk in dah kan ṭhancho kan ti si ahcun let zakhat hnak hmanh nih a tam deuh lai. Let za le let 50 tal in cun kan ṭhangcho lai kan dothlennak ah. Cu tluk cun a rak der tukmi kha atu ahcun kan ṭhawng tuk dawh a ṭhawng tukmi ah dawh kan i chuah cu kan ṭhawng bak fawi i zoh u law hi tluk i ralhrang phaisa thawh chom bak in phaisa thawh chom te i khon chom te bak in hi tluk kawl ralhrang a cakmi cunglei vanlawng bom i duh tawk a thla khomi nifatin te kuan duh tawk te a hmang khomi Chinmi dihlak nih te ko usih law kan thawhmi phaisa hi a tam kan ti nain Minung hlaing te chung pawl i zarhkhat an lak phak ti din nak hrawng lawng dawh si ko cu. Hi kan dothlennak ca i kan hmanmi hi tuak u law a phaisa lei kap i kan dihmi kan tuak ahcun kan pek len ko kan timi hi tuak taktak ko law kan nih ca cu a tam tuk ko e tam tuk ko. Asinain a rak ṭhawng tuk cangmi kan ral a simi ralhrang hna dohnak ding caah hin cun a phaisa thazaang i kan i tuak si ahcun a chim ngam ding khi kan si lo khi kan hmanmi hi. Asinain hi tluk i kan cawl khawhmi hi kan miphun dignity taktak miralṭha le miduh lo kan rak sinak zong a lang i kan ralkap pawl ralṭhatnak ruang zong aa tel i cucun mipi lei kap i kan cawlcanghnak zong aa tel i kan i dirkamhnak zong aa tel i kan ralkap hi CNF dirhmun i hawi hlan ah tah usih law CNF CNA dirhmun i kan tah a si si ahcun a tlawm bik let za le let 50 tal in cun a ṭhangcho lai ka ti. Maw a hlan si sumh sumh kan i tah ning ahcun a hlan sumh khat a simi kha atu cu sumh 12 cu si ko cang. Le cucaah cun kan ṭhang tuk mete kan ṭhawng tuk mete khuaruahhar hi tluk i kan ṭhawn khawhmi le hi tluk i kan cah khawhmi hmanh hi Pathian nih a kan bawmh cah si tiin ka ruah khi cu. Cucaah cun atu ah hin kan der maw der naisai hlah kan ṭhawng tuk a lam kip in kip in dawh an ṭhangcho cu khemh le umtuning inn le lo i ṭhithruai ning i pehtlaih ning a zeizong in dawh atu ah hin kan ṭhangcho cu kan dothlennak ah a meithal kuan cawk lawng khi si lo a meithal i tlaihmi lawng khi si loin a lam kip in kan miphun dothlennak ah kan ṭhang. Cun atu i hriamtlai tete dirhmun cio thazaang zoh tik zongah anmah le sining tawk cio in an ṭhang, an ṭhawng. I atu i Chinland Council ralkap kan hun timi dirhmun zong hi zoh u law thil hi thil ṭha tuah le thil sersiam hi a rak har tuk i mipi hi kan lung a rang tuk tawn i cutin khatin seh khatin seh ti saduh kan thahmi paoh hi thlakhat ah maw thlahnih ah maw kumkhat ah maw tling viar seh ti hi kan duh i kan tlinter piak khawh hna seh law cu i a ṭha tuk hnga a mak tuk ko hnga sinain minung dirhmun ah kha a rak si khawh lo caah khan duhsa duhsa tete in kan pale nih an kan ṭhithruainak le an rianṭuannak zoh tikah hin kan ṭhang ko ti kha kei cu kan ṭhawng tuk ti kha ka hmuh ning si. Amah balte thil pakhat a um. Kan ṭhawng tuk ti pin ah khan chim ka duhmi a um. Cawlcangh zia rak thiam u sih law tutan kan dothlennak atu kum nga chung ah hin phaisa khon zia, phaisa hman zia, phaisa kawl zia, rianṭuan zia hi hnak hin rak thiam deuh usih law hi hnak a let in kan ṭhawng lai. Kan thazaang cak lai. Kan i todelh lai. Khi vei bantukin kan phaisa kan hmuhmi paoh kha hmailei ca i plan ṭha te suai hmailei ca i timhtuahnak nak nakin emergency phun in phaisa kan hman tuk kan dothlennak phaisa kan hmuhmi tuaktan huaha loin kan phaisa hmanmi tam tuk. Raldohnak taktak le a herhnak taktak kan hmanmi zat dengmang in pocket money kan ti ko lai cu tuli muli kan hmanmi si. Le cucaah cun budget hman ning phaisa kan hmuhmi tete a tlawm ko kan ti a tam ko kan ti zongah a tlawm ko kan ti zongah hman ning tu ahcun tlawmpal cu i khi pocket money bantuk deuh ah thilri va cawknak nak nakin i timhtuahnak nak nakin angki bawng bi ka hei ti sawh khi tulu mi muli ah kan hmanmi phaisa hi a tam deuh. Le cucaah cun hi zawn te hi tu hi cu a hramthok tein phaisa khon zia le a kawl zia rak thiam si u law CBC USA cu chim kan van kir ko lai. Khate hna khat idea ṭha tuk si. Khat tuk phaisa tam mipi lungthawh i hon chuah khawhmi hna kha a mak tuk cu a kilkawi zia le a ṭuan zia kan thiam lo ca dawh a vai von dih ko cu. Le khati bantuk phun in khan a tuaktan zia le a tawlrel zia hi rak thiam u si u law ṭha tein kan dothlennak hi lungfim deuh te hin rak kal kho u si u law atu nakin a let in kan ṭhawng pin ah hin atu bantuk piahtana kan neihmi pawl hi piah an um a um lo dingmi thil piahtana tampi khuakhan zia rianṭuan zia thiam ruangah maw piahtana kan neihmi buaibainak kan neihmi pawl hi a um lo dingmi thil a tampi asinain zeiti awk ṭha i zawn ahcun asinain a hlan kan sining in dothlennak cuai kan i thlai si ahcun let tam tukin Bawipa nih a kan ṭhan ter ko a kan bawmh ko ral kawl cozah hi tluk ralhrang kawl ralkap raltuk thiam ke raltuk le bang ahcun vawlei cung hmanh ah ka ngakchiat lio te ka theih ning ahcun pahnihnak an ti ma pathumnak an ti ma cu ruang cun CT phun khan ka rak theih lai cu tluk i raltuk ke raltuk ah cun a cian khan ve mi le raltuk thiammi ral a do ve mi dirhmun i hi tluk ṭhawng i kan doh khawh hna kan ralkap nih an doh khawh mi hna hi cu a lam kip in hin kan ṭhang tuk ti kha kei cu ka chim duh. Mm. Si, kan i lawm tuk mah kha ca te tlawmpal te men ah vun ra ca khan si atu na van chimmi kha kan ṭhawng kan ti tikah a meithal fangfang lawng kha timi si lo. Nain raka sisaing i atu Pu Victor Khin Sang a kal cuahmah hi zeitluk in dah kan dirhmun kha a ṭha ti hi vei mipi pawl zong nih theih pah ve ding si nan kan theihpi ah khan a ṭha cun mah belte a tawi tein vun kan peh piak law law a khun hlasak hlan vak te ah khan a khun hla sak ah khan cun tangka nan rawn hau cang mipi pawl 150 200 tal kha cu kan rawn hau 500 tal tu tan zan khat ah thongkhat zungzal hi kan hmuh A tlawm bik thongkhat zungzal he kan i tinh i thongkhat le zanga le thongkhat deuh ah hin kan i zi ko. Sihmanhsehlaw tuzan cu nan re thei kan ti ve ca mipi pawl zanga hrawng tal kan timi kha si. Cucu na van chim bantuk cun tangka kha a kawl na van ti i a kawl zia kha kan thiam deuh lo ti. Zeiti pungsan deuh khin dah a luan cia caan kan kawlmi kha tlawmpal te a hmaan deuh lo tiah na van ruah ve. Caah zeiti deuh hin dah hi hnu van kawl u selaw a ṭhat deuh hnga ti bantuk mu. Hmannak kong tu ah khan cun raltuknak a tlawm deuh lawng aa hman caah timi kha a si. A kawl ning cang hin tah zei bantuk in dah van kawl u hi ti deuh van tung mer u selaw a ṭha hnga ti na hmuh ning pakhat. Cun pakhat te mah kha cu kan van com lengmang i tutan hi chim ti lo nangmah hmai lawng ka chim ve cang i ti vai kha cu a ruah bia zong mipi pawl zong van ka thiam pah ve lo. CBC USA kha an security fund nih Chinland Club kan kal lio kha ṭha ngai cu tam ngai te kha rak chuak i kan pale nih CBC an vun kal tikah kan nih kha kan stop i a lunglung in mah kha kha kan stop kan kal ti lo National Security Fund kha kan pale CBC nih an vun kal tikah tangka zong tampi a chuak i tlawmpal a hong vai vuanh tikah kha ruang khan ral kan sung tiah tlawmpal kan sung deuh ko tiah na ti kho maw? Ya, kha kha rak um bak selaw zeimaw cu an hram zong rak fek ve rih lo ca kan bongh dih cang hna hnga kha tangka a mongh kha a tlawm bak lo timi an um ve cu ei atu cu Hal lio i kha zat zat tangka kha hmu bak usih law vei Hakha te hna cu vei phundang ruat loin nazi pahnih kan lak lan ti ve ko cu. Mah zat bak kham si lo an hei ti ve mai ko sinain kan ralkap pawl cheukhat nih an ti ve. Cucaah cun ha ruang ah khan a si tiah mi cheu an um ve ca cu kong cu nangmah pumpak vei sio a ka tar ti phun ruat loin van chim ve ko lo zei kan ti hnga cucu van tenh ta law zei kan ti hnga ka lawm tuk a pumoi upatnak he. Poi lo a tha ko. I ral teinak taktak atu ral dohnak hi phaisa thazaang lo cun doh awk cu ṭha lo bakin a dik. Phaisa herh bak a hmaan a dik tuk. Asinain ral teinak taktak hi phaisa si lo timi tu cu kei cu ka cohlan ning si. Ti i kha vialte zong kha rak um seh law kan ral teinak dirhmun ah hin zeimawzat hmunhma ahcun teinak zong a kan hmuh piak khawh ko e tlamtlinnak zeimawzat si ko lai. Asinain atu kan ti bantukin phaisa nih hin ral teinak le sunghnak taktak hi cu lai a rak rel lo i ral dohnak kan timi tu hi cu biuha a rak biapi bikmi kha si. Mu ralkap ahcun biuha kha rak biapi bikmi kha si. Le cucaah cun nihin ni ah ral kan sunghnak kong he pehtlai in phaisa thazaang kan nei lo ti usul kan neihnak dirhmun ah teh zei dirhmun dah kan dir asiloah ral teinak hmunhma zawn tete te budget zeitluk phaisa ral teinak timi hi budget in kan tah si ahcun kan i palh kho men. Cucun phaisa i ral tei ding a si si ahcun Kawlram pumpi hi a lo dih cang lai khi mirum le milian nih phaisa an hlut lai khi phaisa i a um paoh i ral tei a si ah khan cun ti khan kei ka hmuh ning ka si i asinain phaisa lo cun ral do awk cu a ṭha lo i a herh bak asinain teinak taktak dirhmun ah cun Khrihfa biaknak bia in kan chim Bible bia in kan chim si ahcun teinak cu Bawipa ta si ti kha a si kha khan van i ṭhum phot usih teinak cu Bawipa ta si tiah van chia phot usih cu hnuah a dot ah chim ka duhmi cu raldohnak ah cun budget zong cu budget a um biuha kha zeitluk i hriamnam ṭhat zongah zei bantuk i ṭhawn kan ṭhawng ko kan ti zongah kan biuha a hmioh lo kan biuha kan i palh a si si ahcun strategy ah kan ngenh a si ahcun ral tei kha har ngaingai a har ngaingai mi si caah a pahnihnak tuah cun hi zawn tuah hin cun ral teinak taktak le tei lonak taktak ah hin cun phaisa nakin strategy kha biapi deuh. Nei lo rumro bu in raltu mi kan si lo caah mu i budget um lo bu rumro cu ral tuk phung si lo caah i ral kan tuk hnu hnu cu kan i kenmi kuan kha cu zeimawzat cu um caah khan kha kha ka chim duhmi si kha phaisa zong kha um seh law ral he kan tei hlei theng lai ka zum lo. Cu ka hiti bia kan chim tikah hin mu vei ader ader thawm zong la phundang rumro zong hin nan kan ruah piak lai lo thil hi kanmah le hmuh ning a sining deuh i kan chimmi thil kha zei khi hliah va thuh nawh phunphai bia kha kan chim lem lo hi zawn te khavar deuh van khup deuh si lang deuh hlah seh ti phunphai kha si lem lo in kan kan hmuh ning le thil sining deuh kha dik diar deuh kan chim cu hau ve tiah ka ruah caah mu keimah pumpak i ka hmuh ning. Si a ṭha tuk na hihi vei mah kong hi cu chiah ta cang ko usih law zei paoh si khum ah hi hi a luan ciami si cang ca khan a zei paoh si khum ah Pu Mawi kan i lawm tu zan i hi ti hi kan chimmi hi Pu Mawi nih amah nih a hmuh a cuanh ning a chimmi si hitin a cang lai hitin siseh timi kha si lo anmah le pumpak cuanh ning si caah cun zaangfah tein nan duhnak zawn te kha tan duak tan duak i phawt piak hei ti bantuk a chiatnak zawng te tan piak i post piak hei ti bantuk kha rak kan hrial piak u law kha bantuk nan tuahmi kha cu kanmah zong nih kan i ngaithiam kho hna lo i kha bantuk thilri kha va lak piak mi thil mi chaw va fiar bantuk a si caah zei kan ti hnga phundang ruat lo tein khakha cu nan kan tuah piak lai lo ding kha kan van in nawl hna. Tuzan kan chimmi tlawmpal te kan van ceihmi hi a hong fak deuhmi lo kha hlan ah hi bantukin Chinlung media kan chim tuk lo. Sinan tuzan kan chimnak hi thil a theimi si Pumon hi Pumawi hi thil a theimi si. CBC USA kan pa le khong zong sia anmah vaurawng lio zong in sia pehtlaihnak zong an rak ngei pah hna lai tiah kan zum mi nih kan pa len kan rak zohmi hna an si caah hi bantuk kongkau te hi amah um lio tiah kan van tenh kan van chimmi kha si. Hika hin Pu Mawi thapeknak ah keimah nih zakhat in ka rawn ve lai ti a Pu Dawt Kung kan i lawm tuk si. Pu Mawi zong Pu Dawt Kung hi ka hawi ṭha si ka lawm. Ah siseh company lawm tuk. Pu Dawt Kung hi bantukin nan kan zoh sawsawh lo. Kan kan ralkap hna nan thazaang der hlah seh. Kan in zoh nan kan zoh sawsawh lo. Kan mipi nih kan zoh sawsawh lo timi te kha khan a vun fiang. Ka hawile zong zaangfah tein nan ti khawh tawk te a ka zohmi nan um si ahcun van kan rawn piak pi. Hika hin a khun nih a khun hlasak kan van sawm lai i mah dih hin cun Pu Mawi hi mah nakin vei chim an ngamh lomi pawl deuh kha van hal si lai i vei mipi pawl kan hngak ko u. Vei tuzan cu kan cian pah ve lai i ah vaurawng vaurawng aw an zong cu tlawmpal kan van i hlan ve ta lai i kan cian ve lai cu Chinlung media zong cu kan cian mi pawl hal khawh si ko. Hoi kha siseh a khun nih a sak chung hin dollar zakhat hnih tal a luh a si si ahcun kan i lawm tuk hnga mipi pawl kan nolh lengmang. Tangka ruah a ṭhumi kan si bantukin zan khat i zanga hrawng tal kan hmuh lo ahcun kan tha a chia ve. Cucaah cun hihi kan pumpak ca, pumawi ca si lo, keimah ca si lo, a khun ca si lo, kan ralkap ca bak ah rak ṭhumi kan si caah nazi pahnih chung te hna i minung 405 nih nan kan zohmi dollar zanga tal nan kan kan ralkap pawl nan kuat ve hna lo ahcun kan ralkap pawl an hmai kan khah hna lai lo caah a khun sak chung hrimhrim hin tlangval pakhat tal nih cun zakhat cu vun rawn ko u nan min in ka au hlan te ah zei kan ti hnga siseh a khun nangmah sinah caan ka van chanh tak lai ka lawm. Siseh pathong ka lawm kan kilven lai timi hla si lai. Sinak Lairam dawh kan chan zawn ah e kan ṭap tawn e suahsem ti hna lai tlai hmun khat ah lengṭi caan kha kan ngai e. Kan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Tiang lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le val hna tham ruangmang tawn mu. Hophun nih kan hna hla seh thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. kilven lai. Ke, kan i lawm. Ah, mipi pawl zaangfah tein a kan zohtu kha a khun lawmhnak ah lap lawng te lai lawng te ceilang vun kan pe ve to. A khun mawng u kha hi kan van in hauh ka duhmi cu vei na comment kha ka hmuh ko si. Tha tuk. Keimah ka ki lai lo, kir lai lo, ma khun ṭial za thang an te a van in hauh si. A caan ah han na ti chel, a caan ah a khun na ti chel le na thleng le lak ve ko. Nan poi lo, na thlen mi kha kan i lawm ko si. Zeipaoh si khum ah update te ka van tuah ta lai i zeizat dah minute 15 minute 20 hrawng lawng caan kan ngei cang i mah ca cun update te ka van tuah ta lai zeizat dah aa duh timi te kha kan vun ka van update tak lai. Hika hin Cungchin kei rawn i dollar 50 a vun rawn. Pu Duh kha naa manh lo ma si hnga Pu Mawi a kawi nih Dotkung nih dollar 100 a rak rawn rua. Lima kha vun kan zoh piak te law a phak chia cun mah he kan vun fonh cun 350 si 150 lawng aa duh lai. 150 cu Pu Mawi nih voi khat khauh khat khauh nih chim ahcun a dih lai. 150 kan hmuh ahcun dollar 500 tling lai kan ngol ko lai. Tuzan cu vai Chinlung media zong discount bantuk si ko seh. Vai kan ralkap hna an re thei ko sihmanhsehlaw tlawmpal te cu kan ṭum deuh ve lai. Dollar za 50 150 phak cun mawng u khan na min ka chim ca khan zei paoh si khum ah vai na vun rawn ve hau ko. I a dang pawl chim hlan ah nan rawn hau. I cu ca cun nan duh lo ahcun chun i tlak zang khuadei kan ṭhu lai zanga tlin hlan lo. Vai nan kan hrem sing ha. Cutan cu cu capo si selaw kaa lawm tuk i siseh hika hin Pu Mawi kha ka hal tikah hin mah hi cu keimah kaan halmi si ti lo comment kaan halmi si lai caah mah kha cu vai keimah zong fak tuk zo lo khan ruang cu Pu Mawi ka ṭih pah i capo si selaw kha kokek lai aa ti mah zong he fek a khong zong va si selaw a taktak zong cu va si hmanh selaw a halmi si ca a ṭialmi sa khan van in hal ko ning law CBC USA le Vaurawng hi pakhatnak le pahnihnak mipi phaisa thazaang a kan ṭhenṭhektu bik an si ko ti hi mipi nih chim tam bik si ko ti a si. Lungthawhnak siorawl an rak thiam tuk ti a si ko khah. Ti cucu Lai kokek nih comment bantuk vai bantuk in a ṭialmi si. Biahalnak bantuk comment bantuk in a ṭialmi si caah cu kong he pehtlai in fianhnak te lehnak nakin fianhnak te vun fianh chih te law lai mah kha a min kha kokek lai a ti. Kokek lai ti ma hman deuh lai lai kokek ti dek ma hman deuh lai mah tu khi cu vai mah nih vai cio mi si siselaw mong u zong cu rak re ti lo mah cu cu pakhat vun leh te hna law vun le vun hrilhfiah te hna law atu tuan deuh ka chim bantuk khan A si a tampi nih vaurawng zong cu an rak ti ve ko taktak hrimhrim in a audit te hna an i tuah duh lo a herh lio caan ah anmah lawng bak teisit ah an kal kanmah zong an kan bawm duh lo hei ti bantuk mu ṭawhlan i tampi ah an hmuhmi tangka kha ṭawhlan i kenkip lo ah an rak bawmh tikah kanmah Chinmi ralkap hrimhrim kha vei zei kan ti lai thazaang ṭhawn ding tluk in kan ṭhawng kho ti lo amna bia a luancia caan ah vun char ta ko selaw bu na ka te hna mah kha cu hei char tak me mu mipi pawl khi nan diriam theo lai nan diriam ding zong in ka hal ve ko lai ama um ve ko ca ka lungfak ding um ti lo i bu na ka te hna kan rak bawmh hna tikah amah lila tangka tampi a lutmi kha an rak phawt zamh hna tikah annih nih cun ṭawhlan ye kip kha dawtnak le veinak teinak in an rak tuah vemi kha si ko lai. Cu kongkau te pawl siseh cun a hlei in atu hi kha bantuk khan a hong ummi vau ruang ah atu hi tlawmpal te a hong zor deuhmi bantuk a lo. Punghman ṭhut khawh ti lo tikah thlakhat ah hei ti bantuk vuikhat hei ti bantuk tal an in hmuh hna ti lo tikah mipi nih an in hlam hna. Hi kong ah hin tah vau ruang hi a rawk maw? Ka bia mi pumpak bia kan i hlan si ahcun a ṭil taktak maw vaurawng hi a ṭil taktak maw a uai taktak cang maw hei ti bantuk te hna zong cu tlawmpal te vun hrilhfiah chih te law a ruang cu vaurawng media te hna cu kan Chin miphunpi nih kan bochanmi an philh khawh lomi kan in philh khawh lomi an si caah tlawmpal te nan sining te zong cu van chim langhnak te cu van um chih kho seh law ti te cu van in sawm ka duh ṭhan ko ee Pu Mawi ka lawm tuk ee. Ke se ka lawm. Ah si na ka halmi pawl hi hal lengmang ding si. Hi a ṭha. E a pakhatnak te tuzaan hi khunkhun zong ka hmuh lonak sau a A aw ka van theih lo nak zong sau kan van i hmu i khun khun ka lawm. Hi ngeih zong na um, na aw zong ka van ngai kho i ka lawm tuk. I ka dang hun vaurawng zong kan van i tong ṭhan te lai cu. I kan dam i Pathian i caan ṭha kan pek ahcun i khun khun kha na cungah ka lawm ti kha ka van chim ta. Si, vaurawng kong he pehtlai in atu i kokek na timi kha cu a fek khomh a khomh kha cu aho va si zongah khan a zei si hmanh ah minung cu si ko le mu. I a min va theih theng ka hau lo le minung kha pakhat paoh kha si ko le i, i a hei ruah ning a hmuh ning kha si le mipi a hon ti tikah hin mipi kan Laimi nih mipi kan ti tawn ah hin panga ruk hna lawng hna hi kan huap tawn pahnih thum lawng hna hi kan huap tawn mipi sin taktak ah hodah rian tuan hodah cawlcang mipi aw aan hi hodah thei taktak timi tu kha a biapi deuhmi tu kha si. I biadawh mipi nih mipi nih kan ti tawn nain a titu kha mipi sinah Khrihfabu ah teh member zeizat umnak ah dah a um hei ti tiang zong kha mipi a ti a zeitluk tiang dah mipi a huap khawh ti kha pakhatnak ah khate kha midang ca zong a van i fian ka duh ngai. Cucun vaurawng team hi Vaurawng kan timi hi kanmah life i a ṭhumi pawl hi vaurawng kan si lo. Vaurawng taktak cu mipi phaisa a petu hi an si ti hi mipi nih nan theih a hau. A petu paoh kha mipi nan si. Cun vaurawng nih tlang kan au tikah vaurawng i phaisa kan hmuhmi hi thawh ding cuzat thawh cio ti bantuk khuaiṭan kan pe bal lo. Cucun nan thawh hrimhrim lai ti zong kan ti bal lo. A herh cucaah a herh tiah kan ti le anmah le mipi tu nih lungtho tein an hun thawhmi khi si. Kha bu na ka kong hi nan chim lengmang le cheukhat nih kaan hrilhfiah hna lai. Bu na ka hi vaurawng nih phaisa kan pe lo. Bu na ka te ralkap bu na ka caah tiah tlang kan au le mipi a lungthomi nih bu na ka caah tiah phaisa an pek. Ke kan i fiang ko lo ma cu cu bia le thil rian ṭuan ning hi i fian hau cu. Si si. Dr. Bawi le keimah le Pu Thawng te hna Pu Van Kung Ling te hna nih kan duh paoh in phaisa hi kan la kho lo kan hmu lo cu kan pe kho lo cu a petu cu mipi an si cu. Phaisa neitu mipi an si cu. Cucaah cun kha bu na ka ralkap hi ral an do tuk ve. Cucaah cun bawmh an herh tiah thawng an kan thanh. Cuti si ahcun zan khat in tlang au piak ve ko hna si ca tiah ka an hon chuahpi le okay a ṭha ko ral an do tuk ve le bawmh an herh ve ko ral an tei fawn kha lio kha mu ral an do bak ral an tei lio pi ka si tikah bawmh herh an ti. Rak kan bawm ve u ca tiah an rak kan hal tikah a ṭha ṭha cu te tiah kan ti le zan khat tlang kan au piak ve le amah kha rak ṭhu ve ko le bu na ka caah te group car ah tiah tlang kan au le mipi nih bu na ka ca an pek. Vau kanmah a tlang au mi nih kan si lo. Keimah ka si lo, Dr. Bawi nih si lo, Pu Cung te nih Pu Thawn a pek lo, Van Kung Ling nih pe lo cu. Mipi nih an pek cu. Ziah mipi nih hi zawn ah anmah lungtho tein an pek ko mi cu a pe lo ve mi nih nan pek tiah nan ti khawh. Anmah nawl pei cu si lo maw? Si si. Oh, cucaah cun sual nan kan phawt mi hi nan phaisa khi kan lak in mi kan pe lo cu kha upama upama si lo mindat caah kan ti mindat medical vei caah zoki hmang in tlang ka zang khat kan au petu mi zeidah an si mipi si ko lo maw mindat ca tiah dawh kan au le mindat ca a pe duh mi nan pek cu a pe duh lo mi cu an pe hlei lo cu si lo maw kan pelet ca tiah kan au le kan pelet ca an pek ko CNA ca kan au le CNA bawmh a duhmi ca an pek ko CNDF he an rak ṭhat lio ti ko si law kan i pehtlaih khawh hna lio caan ah CNDF ca zong kan au lan pek ko a pe duhmi nih a petu hmanh hi anmah le lungthawhnak zawn cio aa khat cio lo. Cheukhat cu Kanpalet ca an pe duh lo. Asinain Palewa ca an pek. Okay. Bawmh an duh deuhmi hna hmunhma kha rak um cio. Mipi nih an duhmi kha an i thimmi kha si. Kannih cu tlang autu dawh kan si cu. A au sawsawhtu kha Palewa CDF nih phaisa an herh. CNA family nih phaisa an herh. Training kainak ca phaisa an herh. Cuka khua cu vanlawng nih bom a puak hna i bawmh an herh. Ti thawng a thanhtu kan si. Laurong hi. A bawmtu cu mipi an si. Cucaah cun vaurawng rian kan ṭuannak hi mipi rian ṭuannak pei si cu hi hnak i mipi rian ṭuannak aa funkhawmnak um ṭung lo. Aho cu dah mipi nan si? So maw? Vaurawng cu mipi kut in pei rian kan ṭuan cu. Si si. Mipi nih pei an thawh cu. Cucaah cun mipi taktak a simi cu vaurawng tu hi dawh vaurawng i a pemi tu dawh mipi chah thazaang a langhnak si cu. Cucaah cun midang aa tel lomi kha au tuk ding si lo. Kan ruahnak, kan dirhmun aa khat ko ahcun. Amah balte cu an kan ti tikah hin dothlennak caah ral tampi kan nei cu mu. Chinlung media zong si ko lai, aho zong si ko lai. A kan ṭanh lomi bu kha dotu an um ve cu, ral an um ve cu. Min Aung Hlaing ṭapeh zong an um ve cu. Kan lakah hin ral hrimhrim an um ve cu. Rawk hna seh, ral hna seh ti a duhmi an um ve cu. Kha pawl soiselnak kha phun phun a um hau cu. A um lo tu ah khan lunghring ding si cu, a um ding si cu. An kan timi hi a poi ah chiah ding si, an kan ti ding si. Zeicah ral a domi kan si, ṭanhmi a neimi kan si cu. Kanmah ṭanh vemi a ṭanh lomi nih cun an kan doh lai cu. An kan ti lai cu. Te. Le cucaah cun midang nih an kan soisel tik zong ah hin a piahna lem lo, a ding a si ding si. Si ding si. Sinain thazaang a kan pemi, a kan ṭanhmi mipi cu dawh, vauruang mipi cu dawh an tam tuk le an chah tuk cu. Mipi taktak cu vaurawng ah dah an i fun cu aw. Zan khat hna i ting khat hna an pek. Cucu mipi si ko lo maw? Khoika dah mipi cu nan hawl lai na va hmuh hlei lai. Cucaah cun kanmah rianṭuantu tlangautu nih phaisa kan pe hna lo. Mipi nih an siaherhnak le a ṭha a rem an tinak an duhnak ah zalong tein dothlennak caah an i tel le an pek. Kannih cu lamkaltu sawhsawh kan si, pehtlaihnak a tuahtu sawhsawh kan si. Kha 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 Laurong kan dirhmun taktak ka van fianhnak pakhatnak siseh. Te. Si, si, ṭha ko. Pahnihnak ah audit. Vaurawng hi team kan nei ve. Phaisa kan hmuhmi hi zan fate tlang kan aunak update kan tuah pinah kanmah le kanmah hi group ah cuzat kan hmuh Canada in zan khat cuzat US in cuzat timi hi ṭha tein group ah ṭha tein kan ṭial dih. Min a thotu min he ṭial dih si. A ṭial dih. Okay. Tikah kannih hi tlang kan au tikah tahchunhnak ah kha CNF family caah tiah tlang kan au. Asilo sele khuasik angkeleng chuaknak tiah kan au. A chuakmi kha ani nih cuzat pek, ani nih cuzat pek. List kan nei dih, update ṭha tein vaurawng a ngaimi nih cun nan theih, an theih. A ngai ve lomi nih cun nan thei lo. Le a ngai ve lomi kha kan nih kha ngai ve hrim u kan in ti hna, kan ti hna lo. Le a ngai ve mi nih an theih, an pek an theih. Cuzat an pek, an theih. Kan kuat hna, receipt an rak kan kuat. Receipt te ṭha tein receipt a kan pemi paoh receipt kha kan group ah kan rak kuat ko. Kan thanh, cuzat kan hmuh, cuzat pek hna lawmhnak ca ro ca an rak ṭialmi tete receipt kan kan kuat. Kan kuat. Le kanmah hi atu kan ti bantukin phaisa a chiah kho kan si lo. Kan i a hlan ah khan cun vaurawng phei zong in khan phaisa kan rak hmuh pah zeimawzat te. Cucun mipi zong nih khan vaurawng thazaang peknak tete vaurawng team cai tlang kan au zong kha um ve. Mipi nih tampi thazaang kan pek ve. Khati bantuk te khan kan farle tete hlasatu tete le cawlcanghnak tete zong kha kha bantuk tete kha kan hon hmanmi tete kha an hon si. Le mipi nih complain nan hon an hon tuahmi tete hi ka zoh tikah tlang kan au piakmi hna nih ahohmanh nih complain an tuah lo. Zeicaah tlang kan nih cu kanmah lawng kan au lo cu fan kan hawl ah kan au piakmi hna he kan ṭhu ṭi. Update an theih cu. Cu zat kan kuat hna le lawmhnak caan rak kan pek cu. Kan au piakmi hna nih zeitik hmanh ahohmanh nih kan nan hmuh zat kan hmuh zat in nan kan pe lo timi complain um rih lo tu tiang. A taktak ti lo cun complain a tuahtu ding hi kan au piakmi hna, kan bawmhchanhmi hna tu ding khi an si. Mi zeihmanh nih hin aa lawm lomi an um lo. An i lawm. Kan bawmhmi hna paohpaoh an i lawm taktak. Le cucaah cun kha phaisa kan i kuatmi kan dirhmun kha kanmah ah khin phaisa keng kan um. Pu aa lek khi phaisa keng si. Phaisa keng si. Phaisa kuat hi minung pakhat lawng nih theih in kuat ngah lo. Vaurawng tluk i rianṭuannak i a felmi hi atu dothlennak kong ah hin keimah lebang nih cun ka ti bak ko. Phaisa kuat hi meeting i pali hnatlak lo ah kuat khawh si lo. Tha tein phaisa ani nih kua seh ani nih kua seh ti kha kan ceih ta i cuti te cun phaisa kuami kan si. Cucun kanmah le kanmah kan treasurer kan finance kha Pu Alex si, Dr. Boy, Cungte ti bantuk in khan si. Finance cun phaisa kan kuatmi hi Pu Thawng khi phaisa kuatu list tlaitu kan ti ko lai. List tlaitu ti khi a van kan list tu deuh bik phaisa kuatnak kong ah. Kei hna hi phaisa kuat kong ah nawl ngeimi ka si lo. Kei hi program kong ah hin nawl ngeimi ka si. Program paoh hi ka list ve, ka tlaih ve, rian hi ka hawl. Zei bantuk dah kan tuah lai, ahodah ka sawm lai, zei rian dah kan ṭuan lai ti pawl rian tu hi ka hawl. I phaisa kuat kong hna hin nawl ka nei ve lem lo nak nawl ka nei lo ka ti tik ka nei lo ti khi si lo. Tha te zapi ceih hnu lawng ah kuat si. Cucun tlang kan au piakmi hna kha cu a clear tuk a thiang tuk ko. Cucun kanmah le kanmah hi ṭha tein kum dong ah atu Pu Alek khi phaisa thiam si kaw ki a kenkip lo phaisa kan hmuhmi hi a kan zoh piak. Le chim duhmi cu audit audit nan ti lang an ti lengmang mi audit tuah i a duhmi pawl khi vau ruangah phaisa tho Vaurawng ngai pengmi si hna sehlaw an awn au tuk lem lai ka zum lo. Cun a tho lomi an si tinak khi a fiang. A lungthomi a lungtlingmi nih cun thawh peng ko. Khi pawl khi a tho bal lomi an si. Cun audit kan ti tikah kannih team kan si ve, group pakhat kan si ve tikah kanmah tu nih hin kan bawmhmi hna pawl khi audit ding khi si. Sinak ah nan hmang an hmang maw hei ti bantuk maw taktak ti lo cun. I kannih hi Audit ti tikah aho nih khin dah an kan audit hnga? Tahchunh nan Khrihfabu kha midang Khrihfabu nih audit phung si maw? Nanmah Khrihfabu chungah nan i audit lai cu si lo maw? Kanmah vaurawng zong cu kanmah team kan si ve cu. Team kan si cu. Chinland Club phaisa khi vaurawng nih in audit hna si tiah ngah lai lo cu. Phung si lo. CHRO phaisa khi vaurawng nih audit si ti usih ho nih dah an let khan la? Let khan lai lo. Kanmah le team le group cio rianṭuannak bu kan um cu kan nei cu. Kanmah le bu le team cio i kan i audit kha za kho lo maw? Midang nih va audit cu phung si maw? Cucaah cun hruh zong he aa tel rua ka ti complain tuahmi pawl chungah hin hruh zong he aa tel rua theih lo zong aa tel rua hnahchuah zong aa tel rua le cu caan fak deuh in hi kong hi na van ka halmi kha a si cah khan tu zan i ka chim ah hin cun i fiang cang hna seh la tha ti hi ka duh vaurawng kong le ahcun cucun CBC USA kong tu kha cu kei cu CBC USA ka si ve lo caah khakha cu an va ruah zong si le anmah nawl va si seh law i chim khawh piak khawhnak nawl zong ka nei lo i va phisin piaknak nawl zong ka nei lo thei zong ka thei lo caah asian vaurawng kan dirhmun tu cu kanmah vaurawng team tu hi mipi he rian ṭuanmi kan si deuh mipi ti au lengmang mi pawl hi khoika dah nan mipi ti kha kan hal duhmi neu tu hna siseh ka lawm sau ngai te ka chim. Si si a ṭha tuk si. Mah hihi zei ruang ah dah mah bantuk hi anmah page te zong in vaurawng zong in hrilhfiahnak tete an tuah pah ve ko lai. Tampi an tuah ve ko lai. Sihmanhsehlaw vaurawng cu dothlennak a thawktu tiah ti khawh an si ve. Cucaah cun anmah hi a thawktu bantukin mipi a funtomtu zong cu an si ve caah kanmah page te hrimhrim hin hi bantuk hin an chim ve ṭha ko tiah ka ti i hi cu kan vun halmi si. A ruang cu vaurawng hi kaltak khawh hlei si lo. Kanmah zong nih vaurawng hi kaltak khawh hlei an si lo. Anmah zong nih kaltak khawh hlei si lo. Kan target taktak cu kan rian kan Chinram ṭhawnnak ding ca kan ralkap ṭhawnnak ding ca rianṭuanmi an si khawh tawk in rian a ṭuanmi an si ve. Ṭhathnemnak zong tampi a kan ngeihmi an si. Anmah pumpak hrimhrim kanmah camp ah va tlung in tangka a phorh in a va phorh i a fang in a va pemi kha an si ko caah mipi kha kha bantuk kha an chim ve ding kha an rian kha si ve ko. Sihmanhsehlaw kanmah pheih hrimhrim in an chim awk ṭha ve ko rua. Hi kong hin hin ni tiang a cah ve lo caah a bikin a littu pumuai zong aa tel ve caah amah pumuai hrimhrim hi a chim ve a hmurka kha minung zali zanga nih nan rak ngaih ve mi nih hin tampi fiannak zong ca pek ve ṭheo lai i khi zei kan ti lai ṭha tein hi bantuk kongkau ah hin a luancia a chungin kan um khawh ve lo tikah kan hmuh hna lo tikah a leng in online an chim cio an au cio tikah zapi zeimawzat cu mah te kan rak i zumh cio kha si. Kha bantuk ca kha bantuk te kha min chian an umnak caan zong a um kho. Sihmanhsehlaw kha kong ah khan hi vaurawng hi Bible te kha na van telh ti lo. An thi thai e an ṭil thai e hei ti bantuk an timi belte kha tawite in van ten law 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 kan thi maw kan nung maw vai pehzulh ding kha bantuk um ve ko timi ti kha caan tawite chung van ten chih law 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 ṭha men lai pu mawi zaangfah tein. Ah, vaurawng thih ti hi kan thi lai lo zeitik hmanh ah i kan nung peng ko lai. Amah balte rianṭuan kan timi hi a caan zoh thiam a hau. I cucun a herh ning rianṭuan thiam a hau. I atu zongah tlawmpal te Delhi kan medical center te i kan nau le rianṭuannak te khi cu tlawmpal cu a van a pehzulh rih tu hi cu mu. Le hei chim duhmi cu vaurawng zong hi zarhkhat zan khat zan khat tal zan hnih tal hi ṭhu si kan ti nain kan hnulei kha Pu Van zong dam lo keimah le Pu Van kha a tlangpi in van i hnek deuh ko si ti kha kan hon ti i kan hon ṭhu kho deuh lo nak cu Pu Van kha a u zong kha a dam lo zual kai ngai khin ummi dirhmun lio kha si caah khan kan van i hnek deuh lo le si zarkhat ah zan khat a sio le zan hnih hi cu ṭhut kho ding in khan pehtlaih timhtuahnak cu kan nei. Cucun kan hnulei te tlangkhua bom puah zong kha emergency a herh ahcun a herh ning in kan hon ṭhu i mipi hna nih tampi zong nih nan kut nan hon samh i kha khati khan tlangkhua mi hna ngaihchiatnak le tuarnak zong kha tlamtling tein tluang tein ruahnak nak in phaisa zong tampi a hon chuak kha nan hon hmuh nan hon theih i hi kha bantuk te kha si a herhnak zawn taktak hmunhma ahcun kan hon chuak ko lai ri in emergency a bik in emergency thil kan mipi inn le lo bom thla le khangh dih ti bantuk te dirhmun te hna zuan hnawh awk ah hi zawn ah hin cun kan hon ṭan deuh a ṭha ko a tlak ko ti kan hon hmuhnak zawn tete ah khan van ṭhutdir kha kan hon i zuam ṭhan ko lai. Hi vaurawng hi ton zong bia te zong kan i ruah pah lengmang cucun thil kha kan ral doh ning le kan dirhmun le kan kal ning zong hi a hun i thleng tuk ve tikah hin au thlorh zong in tlang au hi a caan a si ti rua lo kan ti. A herhnak le a herh ning zawn tu i au i chim tu hi a herh deuh rua ti kan ruah. Tuan deuh i ka chim cha khan a chung i kan tuahmi thil leng i kan au ti lomi thil zong hi a ummi thil kha an um. Le cucaah cun kan dothlennak ah kan i din bak lo thotho in ri in i dinh ding zong kha kan i tim lo. A herh ning in kal khawh ding cu kan i tim ko. Amah belte thil kan ti lengmang mi boruak he aa thleng tuk ve i a khi lo ning pi i hlasak zong cu a ngaih nuam hlei lo cu ti a phung zong si hlei lo le thil kan timi hi amah le a zawn ka le zawn zoh zoh tein kal ding kha si. Kan i hmaithlak bikmi Aizawl i CRCM kan timi Aizawl i kan mizaw kan ralkap hna kut ke bunhnak rianṭuannak pi kha tu kum thar tiang kum khar in kum thar in khan cun hika Chinland government Chiang Mai Wanci ṭhan ah lei he ṭha tein kan i pekchanh cang caah khan anmah kut ah khan zei paoh kha kan ap dih tikah kan pek dih hna tikah khan kha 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 kan rian pi cal pi kan i tlaihmi khingrit pi mi kha kan hon ngol kan pehtlaihnak kan hon anmah kut ah kan van ap dih tikah khan kha zawn te khan zeimawzat te zong kha rianṭuannak kong ah khan khi kan khing a hon zaang tikah khan atu bantuk tete i kan hon ṭhutdirnak zong khi a si. A herhnak zawn um poah ahcun kan chuak ko lai. Si. Ṭha tuk. Ah, zeipaoh si khum ah a chimmi kha nan fiang ko lai i ah, zaangfah tein ah, paduh kha update um maw? Mawng u zong kha tangka a rak kan kuat rua ka ti. Dawtkung zong kha tangka a kan kuat rua ka ti. Update na kan pe ti lo i hika hin mawng u kha ah, a khun hla request nak zong kha um caah i Hi te hi A tawinak tein si ko selaw zeipaoh si khum ah mah hi kan i hal tikah hin pakhat le pakhat i mawhchiatnak a si lo. Zeitindah an cawlcangh ning an rian ning te hi hi te hi vun in hal ka duh i mipi zong nih an theih ko lai. Hi hi kong hi cu nanmah zong nih buaktlak nan theih ciami hrimhrim a si ko lai tiah ka ruah caah khan Vaurawng hi CNF CNA nih CNF nih audit tuah ding in timi hi hmasa bik te ah rak chimmi a si maw si lo ti te kha na si na van kan hrilhfiah khawh si ahcun an chimnak ah CNF CNA nih hin Vaurawng hi au si ko selaw tlang au si ko selaw CNF CNA nih hin audit tuah rak si selaw tiah lungtlinhnak hna nan rak ngeihmi a um maw? A um ko si cun zei ruangah dah CNF CNA nih audit an in tuah khawh hna lo hei ti bantuk. Mah hi ti kan ti tikah hin pakhat le pakhat i zohthiam lonak si loin hi kong hi a simi taktak a si maw? Si lo ah mah le mah te cu dah Khrihfa bantukin na van Khrihfabu chung bantuk na vun tahchun tikah kha bantuk kha tah zeitindah si timi te kha vaurawng rak ot ka te hrimhrim hin zei paoh si khum ah CNF CNA min si lo hmanh in elite ko hmanh selaw CNF CNA tu nih audit tuah si selaw a ṭha lai ti bantuk te hna a rak um sual pingpang maw a um ko a si ah ya anmah nih tuah tuahnak nawl nan pek hna lo hei ti bantuk te hna um sual pingpang ah a va um lo si cun nan tuahmi kha ṭha ko cu kong he pehpar cun ta tlawmpal te tal van chim chap awk tawi fiang nawn te van chim chap awk a um lai maw zaangfah tein? Okay. Hi zawn ah hin Pu Cung te Pa Tling maw Pu Ngun Tling zong siseh a bik in Pu Ngun Tling kha CNF lei deuh dirhmun le Pu Cung te hna zong cu CNF dirhmun cu CNF cun si hna cu mu. CNF member anmah hrimhrim kha CNF CC member chungtel zong kan si hna i. I kha bantuk tiang tiang i vaurawng keimah ka luh hnu mu keimah ka luh hnu vaurawng ti min bunh hnu i batak te keimah dirhmun in ka hon i tel hnu ahcun ka thei lo a um lo kha pawl kha. Vai na tel hlan bel ti ahcun um zong um kho men theih khawh si lo tinak si lai. Ka tel hlan ti tikah ka tel hlan ahcun vaurawng cu si lo le van khi zei lo te khi an rak au mi te kha um kha meithal cawknak tiah an rak au mi um kha au mi rak um kha mu minung pakhat ah thong zat an rak thawh kha CDM dirhkamh zei an rak ti me bu mi ka van philh ve cu kha khan meithal cawk ah khan atu i kan chiah puzing hei ti bantuk te hna zong kha an rak i tel i member ah khan mu phuai ah khan rak i tel i Pu Ngun Tling te Puzing te ti bantuk Dr. Bawi te ti bantuk pawl kha caan zei mazat dawh an rak au kha an rak au le meithal cawknak Pu Thawng te an rak cawk le mah khan an ngol an ngol hnu i atu vaurawng hi cu vanral vennak timi in khan a hon i thok mi kha hon si. Audit ti bantuk kha bantuk CNF kong he pehtlai in cun audit a um lo. Cucun amah balte thil pakhat um cun kanmah vaurawng hi CNF supporter cu number one a pakhatnak ah CNA CNF kan bawmh hna lai kan dirkamh hna lai timi cu kanmah hrim zong nih kan i timi si kan neihmi kha si. I kan bawmh reng hna kan dirkamh reng hna CNF CNA cu number one bak si ko. A dang he cun cuaithlai ding khi um lo mu i anmah supporter kha kan si ko. Bia zong voi kan i ruah lengmang ko cun phaisa kong tete zong ah hin anmah nih a rem a herh an ti ning i an ti ning tete khan heh tiah kuat lengmang kha a si ko. I CNF CNA he hin midang pipi he cun kan i kan i kan i pehtlai lo hme te vaurawng min tu in cun kan chairman Pu Zing Cung le Pu Thla Hei ti bantuk cu meeting zong kan tuah ṭi bia zong kan i ruah hna a herhmi tete zong kha khua kan khang ṭi asinain zapi he khin cun kan i tong lo hme te te tong lo asinain kan pu chairman le Pu Thla Hei ti bantuk kha cu a herhnak zawn tete ah phone in i chawn hna group tein tete khan a herhmi tete hi zawn hi zawn ti bantuk cucun zei zei bantuk in dah tlang kan au lai zong ah kha an nih caah kan au lai ti bantuk tiang zong khi pu chairman khi keimah nih contract ka tuah lengmang ko. Kha an nih tah tlang kan au lai a poi lai maw hi zawn he poi maw ti tiang zong khi advice ka hal tawn. Kan chairman hi contract pa deuh peng. Hi biatak te tlang kan au lio dirhmun ah kan cun mu. Le cucaah cun hi kha aa dang ah khin kan rak i rel lo hmaan tein. Kanmah nihin ni tiang si ko. Asinain thil a hong kal hong kal le thil Chinlung media zong a hon chuak ve le khati khi thil khi a hon kal hon kal tikah thil khi a lak ah zapi ko nih hin a nawn nok mi hi an um tawn le si. i kan pu le pawl he cun ṭha tein bia a ruah pengmi kan si ko ti kha. Si. A ṭha tuk a Pu mah hi ti mipi zong nih theih awk a ṭha ko mi cu mah hi hi a taktak a si si ahcun hiti hin kan platform te hi bantuk an chim kan platform ti tik aa khatmi kan si hi mah hi sisehlaw Vaurawng kong siseh CBC USA kong siseh ve kanmah kong hi cu kan hal ti duh lai lo kanmah na chimmi ah khan a fiang tuk cang media hi cu vei ral um ve dohtu an um ve timi kha vei na van chimmi ah khan kan hal dingmi kha a donghnak bik kan hal dingmi kha aa van vei pah ko ca khan aa van pehtlaih ko ca khan Vaurawng zong atu nihin ni ah a caan phak cun an dirh lai. Cun a si khawh cun hika te zong hin amah Pu Mawi zong sinah kanmah Chinlung media zong si ah van chim Pu Mawi sin zong van chim tak keimah pumpak duhnak te van chim tak ka duhmi cu a si khawh si cun Chinlung media le Vaurawng hi kan au caan i pial kan kho selaw timi hi nanmah zong nih nan rak kan ruahpiak khawh ahcun a ṭha tiah ka ruat. Keimah nih cun aa khat komi kan si caah zan khat i hmun khat kan au tikah kanmah minung veve kha aa ṭhenmi khi kan lo ko. Cucaah cun a si khawh cun awidang kan au tik ah awidang nan au tik zongah a si ah ani hi i kian kho hna u selaw tuzan kanmah kan au cun thaizan nanmah hi ti bantukin i hngih kho hna u selaw i chimchawn kho hna u selaw hitin kan avei rianṭuannak zongah pakhat kan minung aa khah ko ca khan aa khat mi kan si ko ca khan a ṭha deuh hnga maw ti kha keimah ruahnak sawsawh te si. Mah kha cu nan kan pa le nan si bantukin kan nih hi punghman tein a au pengmi tangka hi tin direct in Chinland CNA ah a kua lengmang mi te kan si tikah kha bantuk te nan kan theihthiam ahcun a ṭha tuk kha ti te kha kanmah unau bia ruahnak a van chim ta ka duh i Cungchin kei rawn i a khun nangmah kha update vai hla request um rua. Puduh te he an kan ihtak ma si tuzan kan bia thaw deuh i update an kan pe kho ti lo caah tuzan kan aunak i tangka rak lut mi tete update kan tuah kho ti lo. Dot dot kung zong si ah cungchin kei ro zong si ah na kuat mi kha hi kan update kan pe kho ti lo. Sihmanhsehlaw page ah kan rak tar lai i page te ah tuzan a chuakmi paohpaoh kha page ah a lang ko lai. A khun nih vei cungchin kei ro nih request an tuahmi kha na van sak lai i a sak dih in Pummawi nih donghnak ah a biasia herh biatlang kawm bantukin a van kan tuah lai i mah nih cun a khun nangmah sinah caan ka pek lai nangmah nih a khun nangmah nih a donghnak na kan tuah piak te lai. A khun sinah caan van pek ta lai ka lawm. Pu Thawng vei kan ṭapa Mong U nih a rak request mi kha semcawi khua tlai timi kha si le mah kha Oh. van sa ta hnga ma? Okay, eh mah kha vun sa law mah di khan pum sinah kan kal lai cun a donghnak tuah cu kan auh ṭhan te lai siseh. Siseh, siseh. Siangcawi khua ah tlai na ti maw ka dawt sian lo sia tlai lo bang kei cu ka vai cang lai. Zan thla pa puan bang in na ther zawn ahcun rak ka ruah piak na far lungfah lai. Aw lengmang sin khun cu va dim hmanh law kan philh lai lo khua caan cu sau hmanh seh co lai na ka tum lo ka dawt Tlang kai bang len hi ka za cang lai. Sunghang lung ka tling hnga maw kei leng hi saduhthah hi Lainak ding caah hin ka ruat kho hrim lo kei cu lungkil thli in mi dang an um sual hnga maw ka ti. Kan i lawm tuk a khun a tu hne. Vei tuzan hi kan tlo ngai. Pu Mawi Pu Mawi zong kan hmuh lonak sau i a aw zong kan ngai lai. Mipi hrimhrim tuzan Pu Mawi a rak mi Pu Mawi hmuh duh ah a rak kaimi nan tam ngai. Zeipaoh si khum ah kan i lawm. A hlei tein tuzan i kan ceihmi vaurawng kong siseh CBC USA kong siseh kan ram kan miphun kong a taktak cun kan miphun luatnak ding ca a si. Cun atu bantukin a caan sunglawi Pu Mawi hi a vun kan pek caah kan i lawm tuk i zeipaoh si khum ah kan pa pakhat a si ve. Zeipaoh si khum ah ram Laitlang um lio zongah ralkap pakhat dirhmun zong a rak si balmi si. Cun hruaitu dirhmun zong a si balmi si. Zeizong te taktak ahcun a ṭuih cung he kan chim bantuk in ṭuih cung a ngei bakmi si. Cucaah cun Pu Mawi kan i lawm tuk ti kha khan van chim ka duh i Mawng U na rak hmuh i Vai a khun hla sak lio kha na rak hmuh ṭheo ko lai i kan van in chim hmasa ti lo si kan i lawm. Hmaizerh cacawn nikhat ni khi ah sorry tu hi si cacawn ningan ni hi vai si lai. Salai Ngun Cung Lian te an si lai. Nikhat ni khi si nikhat ni khi si lai. Cun ni nithum ni khi Victor Khin Sang si lai. Kanmah foreign i rianṭuanmi CNF CNA Pu Victor Khin Sang kha si te lai. Cucaah cun mipi pawl thazaang chia lo tein rak kan zoh ko. Tuzaan zong nan kan kuatmi dollar 500 a tling comment tete ah ca kan kuatmi a tling ko. Sihmanhsehlaw kan pu le an ih deuh cang ma si an i manh lo deuh ma si update a kan tuah kho ti lo bank keimah nih ka zoh khawh lo caah cucaah cun theih tu kan rak tarmi tu kha si te ko selaw cuti te cun thawng vun thanh kan vun in duh hna i hi kan a donghnak ah Pu Mawi sinah kan kal lai i Pu Mawi nih a buak tlak in a huap in donghnak biacahnak mipi sinah vun kan ngeih lai i cu dih cun a khun nih a donghnak a kan tuah piak te lai. Upatnak he Pu Mawi ka van in sawm e ka lawm tuk e. Ka lawm tuk Pu Paul. Ah, tuzaan hi keimah zong ka tui ngai. Ka tui ngai ti tikah hi na ka halmi te hi si a herh ngaimi si kanmah vaurawng i kan va chim lengmang mi khi cu kan chim lengmang ko bu ah khin phundang deuh si. Hika hmunhma i tu bantuk te na van ka halmi tete van chimnak caan ka neih khawhmi hrim kha na cung zong ah ka lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Cun a donghnak bik ah A donghnak bik ka chim dingmi hi mi tam saling ah saupi chim ka duhmi si nain a caan um ti lo keimah zong ih a za ve he cang caah khan tawi tein ka van chim lai i hiti ka chim tikah phun thil sining hi kan lung cu fim hau. Cucaah cun a bik in CC chungtel a simi dirhmun kan miphun dothlennak ah CNF CNA ti ko usih. Hakha Thantlang timi nih hin biatak tein kan lungfim cu a hau. Cucun a liamcia caan ah maw midang cungah pengtlang dang cungah thil ṭha tete kan tuah khawhmi tete chim tlak lo. Tahchunhnak ah vaurawng hmang in phaisa tete kan rak bawmh hna i kan kutte kan rak samhmi tete ralkap an i dirh khawh i raldohnak caah hetete CDF tete kan rak bawmhchanhmi tete hna kong te hna zong ah hin mipi nan sinah chim ka duhmi cu vuivai ding kan si lo. Midang caah mi a rak bawm khomi dirhmun, mi a dirkamh kho dirhmun i kan dirmi tu hi Pathian thluachuah kan donnak a langhnak a si. Hmailei zongah Pathian thluachuah kan dong lai. I kan hmurka zong hi midang cungah a chia lei chim si loin i a ṭha in kan chim khawh ahcun a ṭha bik. Kan thinlung put hi dik ko seh, ṭha ko seh, lungthiang tein dothlennak hi a tuahmi si ko sih ti kha van chim ka duh. Cu rualrual in nihin ni ah kan boruak le kan dirhmun zoh in hin aa der a der ngam ding kan si lo, a der thiam ding kan si lo. Ralrinnak tampi neih kan hau. Atu ah CNF CNA khi rawk sehlaw, um hlah sehlaw, than zei bantuk in dah Hakha Thantlang dirhmun mipi kan dirhmun te hna ding tiang zong khi nan mithmai va nan mitthlam ah hei cuan ter law kha bantuk tiang zong khi a caan ahcun chun mang he zan mang he manh ding khi si. Le cucaah cun kan der ngah lo, kan ṭhawn a hau. Ralhrang kan dohnak hrimhrim zong ah kan ṭhawn a hau. I cucaah cun biatak tein thazaang tharchuah ṭhan hna usih. Atu ah Chinlung Media nih eh, Chinland Club nih ramkip ah club tete min bunh in tuzan zong ah update kan hon theihmi tete ngeih tikah khakha thil ṭha thil nuam a si i a ṭang lei tu hi ṭang chin lengmang ko hna usih pe chin lengmang ko usih cucun kanmah deuh dirhmun kan zawn kan i ruah caan zong kha a si ve ko. I biatak tein ṭanhmun la ṭhan hna usih law i dirkamh ṭhan ko hna usih. CNF CNA zong hi CNF CNA kan ti tikah i chim thiam thlor i va chim an si lo ding bi va chim thiam i va dirkamh i a hmaan lo ning i va dirkamh tiang khi thil dik si hlei lo. An dik lo nak zawn le a chambau nak zawn ah chambau a dik lo ti ti ngam ve ding khi an si. Asinain zeitik hmanh ah kaltak lo ding dirkamh peng ding an si. Kha thinlung put kan neih hau. Kan i khat timi thinlung put kan neih hau miphun kongah rianṭuannak kongah. Cucaah cun khi si lo ning i i dirkamh le va i thangṭhat le cutin kanmah ti i ti len vial lawng khi si loin khin a sikherhnak zong ah aa si ngammi si usih i a ṭanh zong i ṭanh usih i dirkamh usih. I cucaah cun biatak tein a bik in Hakha Thantlang kan thinlung put hi kei cu ka ti zungzal mi nih zeiti an kan hmuh zongah voi community ah hin kaa tel ngai ve i aa tel cem cu ka si lai lo i kaa tel ngai ve tikah zeitik hmanh ah Thantlang Halkha community biaceihnak ah hin mi pengtlang dang kong kan ceih ka thei bal lo i midang va dohnak ding kong va tluk va teinak ding kong kan ceih hi ka thei pal bak lo nihin ni tiang hi thinlung put hi ṭhinh hlah usih ṭhinh hlah usih mi va zuam cawhnak thinlung put nei hrimhrim hlah usih kanmah tu hi a ṭhangchomi thinlung put tu nei usih midang va tei zong hi va i tim hlei hlah usih midang he va cuan va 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 zuam cawh zong hi i tim hrimhrim hlah usih kanmah tu hi a ṭhawngmi si i tim usih kanmah tu hi a ṭhangchomi si i tim usih midang kong ah i hngat pak hlah usih ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si kanmah le kanmah zong hi a herhnak zawn ahcun kan i dirkamh i fak deuh in kan i ṭanh zong a herhnak zawn um ve ko. Miphun huappi kan tuah dingmi thil um ve ko, kan chim dingmi thil um ve ko, kanmah zawn ka i kan chim dingmi thil um ve ko, kan tuah dingmi thil zong hi hi a um ve ko. A thleidan zia tu thiam usih law kan thinlung put tu hi dik seh mi nam nehnak aa tel hrim lai lo i tel hrim hlah seh mi va zuam cawhnak thinlung put in i zuam hlah usih kanmah hrimhrim hi a ṭhangcho dingmi le ṭhawng dingmi kan si timi thinlung put tu in hmailei ah kal usih law i zuam hna usih ti kha a donghnak bik ah ka chim duhmi seh law tuzaan ah ka chim sualmi ka palhmi a um kho hmur le bia le ka hi cu a lanh he fawi tuk i ka palhnak tete um si ahcun a ruah zia ka thiam u ti kha van nawl pah duh hna tampi ka lawm. Seh, kan i lawm tuk mipi pawl. Tuzan cu si. Pu Mawi he bia i ruah cu tu hi ka voikhatnak ṭhutṭi si. Nuam ngaite van i ruah deuh vak rih u selaw cu vei tampi i hal ding le van i ruah deuh vak ding cu bia hi a tui ngai ding si. A nuam tuk ding si. Sihmanhsehlaw Pu Mawi zong na caan ṭha caan khat cu na kan pek ṭhan te lai i caan relrem um si si ahcun tampi ceihṭi ding bia ruah ding khi tampi kan in ngai rih kan in hal dih lomi tampi um kan ram kan miphun phun kong ah caan ṭha caan rem um cucun nangmah nih caan khat cu na kan telpi ṭhan te lai ti te zong kha hika hin van in nawl ka duh i siseh a khun nangmah nih a donghnak vun kan tuah piak law cucun kan live cu kan khar ko hna lai. Oh, siseh, U Thawng, donghnak lei kan van kal la le tuzan kan i lawm tuk hringhran Pu Mawi, na biachimmi ngaih kan cim hrimhrim lo mipi zong nih ngaih an cim la lo timi kha ka ruah. Keimah hrimhrim nih ka van in ngai tuk le kan i lawm tuk hringhran. Na caan sunglawi na kan pek kan i lawm tuk. Hmailei zongah hi bantuk in caan ṭha um rak rak kan pe rih ko timi kha van chim hmasa ka duh le cun hika han special in hot a kan ṭuan piak tu Pu Thawng na cuk zongah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh le cucun tuzan ah tangka in chawva in kut a samhtu mipi nan cung zongah siseh like le share le comment tete zong in a kan bawmtu cun lungsau tein a dongh tiang a kan zohtu mipi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei ah thazaang rak kan pe rih ko timi kha donghnak bik ah chim ka duh le si ahcun kan dihlak in mipi bye bye tuahnak ding ca kan orhlei kut te kan van thlir hna la le cu kan donghnak si ko seh. Bye bye.